in every tournament, and they always win that Lee Sin. Yeah, that champion had really a lot. That champion really had huge damage in early game, and that's a really strong jungler in the meta. Yeah, you know, like Rocky Projects on the side, they banned about the fighter, two fighter, and also pusher. They don't want to give about like in the early game they gain about the Kame and also Lee Sin. Yeah, that's why they already banned. I think they will be decided to choose their late game carry or not. Yeah, they just banning meta champion. There's nothing special. They just banning third champion in dark meta, and also they ban Morgana. That's a really annoying for team fight, and that's current engage in the early game. That's a really strong. Yes, Morgana can play jungle, and also he can play APC and also make. That's a really interesting. Yeah, the side of the Philippine teams know really how to play the side of the Rookie Project. That's why they already banned about the chess. Chess can be a little bit many damage as much in the late game. That's why, and also Morgana can be really drive that root and maybe like a follow damage. Not good for the side. Yeah, that's why they already banned about that. Yeah, look at Rookie Project, and it's also when Thrush, that champion is really annoying. He can do a lot of things in teamfight. Yeah, definitely the Bosch, and also the Senna is really can change a whole situation or the match. Yes, that's why they banned Thrush, and also they pick Fura and what? Galio. Maybe Galio can be a mid or the support tank. However, they got a few like the launch to the fighter that is really as much damage in the early game. However, the side of the Jace can be in the mid lane or not. Maybe earlier can be jungle or brawler. Yeah. However, the side of the Kosa Nostra have a little bit many experience interesting about their drafting. Like really driving for the Rocky Project. Honestly, I am so interested in that GSP, and that champion can get a lot of damage, a lot of deceiver in the battle, and that's really good for them. And also they pick Twister Fate. I'm so interested. So Jace will be jungle or Baron? Jace, I think will be a Mick or not. Maybe he will decide to want the picking of the against team. Like they take the Diana, can be a Womo combo or follow up the corner team or their ability or not. Like Morpho and not Lunar Rage and Galio can be hit him the hero entrance. Yeah, that's a really nice Romo combo, and also they are just focusing to pick Romo combo champion. They don't want to give Sif to the Kosa Nostra, and if they get Sif, that's why we APC, and that can be a lot of damage to them. And also, if they initiate the battle, and that champion can annoy him, and he can destroy the draft Rocky Project. So the Rocky Project know about that, and also they burn that champion. I don't think so because the side of the have the AP damage to the Twister Free. Maybe it can be an APC or not. But however, like another champion need to be banned about that. Maybe I prefer that. But however, Zid already banned about the side of the Rocky Project, like and also the side of the Kosa Nostra. They already banned Senna. They don't give a like Senna draft. Maybe you know, like in this meta, Senna draft really work at also a really much damage made in the early game and also making early game. That's why they don't give a Senna draft. Yeah, she can run, she can give some rule, and that's it. How can I say for that? That's it really strong in that meta, and also. That can be Mukumuro actually. Yeah, that's why. Maybe they know about the Kosa Nostra. I think Yan Boma is a signature of the Renato. That's why they already bad about. They don't give a Yan Renato. Yeah. Like that crocodile can be a slide and dice and also dominate open air. That can be initiating and steadying the battlefield. Like and also that is also dangerous. Champion. That's why they already banned about that. Rocky Project did ban a champion, and I think that's where we are tricky, and that can be a first try. And also they pick Varus and Lulu. Lulu, yes, they can be like that. Another tanky champion or not. The Lulu also support to the grow up to the tier, but that is really interesting about that can be a Lulu or not. Oh yeah. Oh, that's why we are Lulu and the Kosa Nostra. Every single champion. Look at every single champion. They can get a lot of DPS in the battle. Lulu. If the Lulu give white grow, and that would be a free. If that would be a free hit for Faye, and that's it. That's why be a nightmare for Rocky Project, and they also could Yampo materials. Wow. Yeah.
Yampo Margeria's got a little bit or maybe need to be cared about that. However, the side of the Kosa Nostra have the drafting is a balance in the early game, mid game, and the late game. Late game carry as much damage the Lulu and Vayne, the free hitting the side of the Kosa Nostra. However, the side of the Rookie Project, Yampo Mar and also Forest can be maybe coverage and as much damage in the late game. Yeah, Kosa Nostra, their dress, I'm interested in their dress, and they will split in the battle, and they will hit every. They will split the battle and they will face with like that. And also Rookie Project have many combo, so Yambo will initiate in the battle, and Eugene will follow up with Moonfall, and that's really good. And Carvon will babysit him to the Ace Lee, and also he can Hero Antrim to Yampoma, and that's a really nice draft. I want to say that's a really strong draft from Rookie Project, and also don't underestimate the Kosa Nostra. Yeah, I prefer Rookie Project draft. Because I have many reasons for that. They have a lot of coverage team and initiator, maybe a fighter. Yeah, we need to focus on the match. Yeah. Yeah, the match is also starting now, and Eugene will be mid for the Rookie Project, and also he beat Diana, and that's a really nice champion. And look at Kosa Nostra, they choose Twister Fate on the mid lane, and also Amzo is as well against Yampoma in the bottom lane, and Aurelia will be jungle, and that's a really interesting. But we're gonna wedge in the dual lane like Aisley and Carver is really strong at and Julie's. But in the bro lane, Enzo and Yanboma. Maybe Yanboma has tested by the Enzo. Like maybe that will be a late reason as the like range and melee champion. Maybe like Enzo can be better than in the pro lane in the early game. Yeah, that's a really hard. That shot blast and accelerator game is really good in early and also in mid game. That's a really hard. And yes, Yabo might just take it in his lane, and he is just can be freezed by Amzu, and that's really annoying for him. It's really annoying for that. But we're gonna do wedge in the mid lane. No one can be ganking about that in the jungle. Like Chacha can be ganking about it. Enzo is really know about that. Maybe Yampoma need to stay safely, but they need to claim to the Scalar. Not easy. They gotta stand, Chacha, get it forward, away. Enzo can get it to the helmet, not catch it for that. Enzo flashing is getting forward. That is a mistake. The first blood by the Kosa Nostra is really nice. Yeah, that's a really nice first blood for Kosa Nostra. I think it opening the battle with first blood, and also the Enzo is giving back to the round Yampoma. That's it. I want to say that's it equal, but first blood is more in depth time, and they just go risk a lot to the Inmar, and that's a really nice. But cover cost streamer, not easy for that. And follower damage, not easy. The Kosa Nostra hit it from me, free hit, not easy. And like the Jesus getting the kill. Not the Echo getting the scan. Chacha need to be careful about that flush, not flush. That can launch 14 bar away. Wow, Kosa Nostra, they just working organized, organized. They really organized in that battle, and they got 2 champion key in that time. That's a really nice open up for them. And also, Rookie Project, they want to do something, but that will not be easy to get Kosa Nostra, and Chacha need to find some Chacha need some farming, some experience in that time. He didn't have level 5. Yeah, like as we mentioned about the Kosa Nostra are really nice, a well-organized team. Rookie Project a little bit mistake or not bad. They really trying to get the Scalar fishy. But however, Kosa Nostra and the Enzo a little bit mistake the flash to the side of the Tyrant, the Rookie Project. I mean, first blood. Yeah, first blood, and also Vayne got some champion key in that time, and Vayne will be online in early, and that's what be a nightmare for Rookie Project. And also they must take care of our Vayne Lulu draft. They need to be they need buffer combo to win the battle, and they need take care in lane. And also they, I wanna say like that they if will be good if they not do any mistake in that time. Yeah, I don't. I'm also think will be the like cover also hunting that's assassinated to the Echo, but they know about that. Don't go to the another side of the river. Like, those are the position for that. Yeah, they just take care about their draft, their lane controlling, and also Yamboma is really hard.
Maybe not easy for them, not damage and everything. Falling forward away, but Alcar it needing to try to get the kill. Example, might really need to care about the really low HP, but the Checha of cover. Oh my god, that is getting to kill by the Enzo. Yeah, it can take down the Yampomar, and that's why we'll top K for the Kosa Nostra, and they're just doing so well in top time. Objective is spawning now. That's why we'll Ocean Trade and also Referee alive, and I think they will be handshaking for Duck and they will be trade for Duck. Maybe that handshake is not good for the side of the Rookie Project. Like, and also if the one of the team getting the Rehari, a little bit different between the jungle. But try to not to get the kill. They will be fighting. It's going to fight a little. Oh my god, that 4v5-1 is down in the young boomer. Not easy. Lunar Rush is coming at the Morpho is coming down, and the Chechen is further away. That Jenner is taken to the like in the Rehari. Yeah, Yabuma wanna control every single one, but that one of easy, and that's why we a kid for the Kosa Nostra again. Chechen wanna kill the Anzo, but that one of easy. He's 2v1 against. That's it, the direct kill for the Anzo, and the objective were for them. Yeah, Enzo have many kills in the early game. That chase in the early game a lot of damage, and maybe like itemization will be good. Yeah, he's just doing so well, and he got a lot of item in that time, and yes, that's it. Yeah, 7k gold different is really too much for Dark Medic. Well, however, Rookie Project need to try about the life aliving of the Ocean Trade camp. Maybe that actually is need to be care and also need to fan the itemization. Maybe in the late game as much damage from the side of the Aisley. Yeah, I'm just thinking they will be handshaking and they will be traded, but they just do it better, and yeah, that will be a lot of that will give a lot of potential to the Kosa Nostra. And also look at Rookie Project, they are just recovering their family, and that is so well. And Ryan Pumar, he just wanna control every single one from Kosa Nostra back. He is not enough HP. Yeah, and so trying to get a K, not easy. The cover trying to catch, and also like it's nice the 2-man getting and a cover hitting the 5-man, and the current Galio hero entrance not easy. And so Shopless is trying to counter Azure the rampage the side of the air car. Really nice about that. Yeah, killing speed by Faye, and that's a really nice, that's a really strong point for the Kosa Nostra in early game, and that's a really I wanna say like that. And Rambo might just wanna control. Yeah, however, control the side, maybe catch up not easy. The like Jesus free hitting the young boomer getting forward away. That is really damage and net, not easy. And also Judge has the team, and also like easily a piercing arrow to the side of the Jesus. Not like for the it's really out of position. Yeah, they getting the kill. Yeah, he's so much out of position, and that's a really nice time from Twister Free, and that's a really good. And oh, he's going for that's a free key for the Alcaran. That's a really nice for another key for the Kosa Nostra. They are just showing what they are in the tournament, and that's a really fancy play style from Kosa Nostra. Treatment down from the Rookie Project in the early game, maybe 6 minutes. Yeah. That's it. That's it really too much now of in now they just leave level Guna Diamond Rookie Project, and that's really different. That's it really different Gunawa in that time, and they just call 2 Tara in Dragolay. Yes, they are also doing some lane control and Kosa Nostra. They just showing what they are. Yeah, and also Kosa Nostra are taking their lead in our 11 Kiko lead. Like a difference between the champion key. But however, Rookie Project turning out the Apoi, they have Eugene and also Aisley as much damage in the late game. But currently now for Enzo and more a lot of damage to the side of the Rookie Project. Maybe 2v1 or not. Enzo like forward away, and 2v1 is not good to the armor falling back. Oh my god, that Vanguard is opening and trying to get here is 1 for 3. He just controlling 2v1 saturation. He just killed one back, and that's a really good, and he's really out of position. Yeah, as you also grew up, but getting forward away and also covering, trying not easy. The Enzo really nice, and also trying to cut go cut the jumper is secure the key. Nice, yeah. Trimmer down the side of the like Rookie Project. Yeah, they just got by Jeezer, and that's a really good key for the Rookie Project. And they Kosa Nostra, they would dive to the first tower, and that's why we they just got another tower for that. Maybe you know the Kosa Nostra is the top 8 of the LSC qualifier in the Philippine team. That's why the team is really so strong. Yeah, this that we are seeing Kosa Nostra is really strong in depth tie, and Rookie Project they are just defending. Kosa Nostra is draft, and their draft it really well. They just separate the battle, and they just taking every single one down in every single battle, and that's a really
how can I say for that? Yes, Rocky Project they so much take carry and they just feel it in every single battle and. But however, we continue to watch in the jewelry, Jan Boomer getting forward away and also try to chase in 2v1. Maybe like try to give the kill the Jan Boomer. But that is a wasting of the time in the battle. But now easy taking down cover a little bit missing the. Oh look GZ. Yeah. He's just controlling to the H-Lee and that's a really nice kill from the GZ and he just wanna take every single one down. He's just focusing to the Eugene, that's really nice. Yeah, Enzo is teleporting down to the side of the controller into the Eugene, is falling a butt away, and also Chachel 3v1. Black is the Sakura kill for the kill 3, the side of the Aimer. And also Eugene is maybe getting. No, didn't so know about. low, and Yeah. just knowing, and yeah, he's just playing with Eugene. And that's why we a legendary kill for the Amazon, and I think this match is really. Yeah, maybe really strong Enzo, really many damage. Need to be shutting down the side of the Rookie project to the Enzo. Not damage and nothing, the side of the Rookie project. Yeah, they are just playing so well and they are just tanning our Rookie project every single family in like in the jungle, in the lane, and they are just taking the tower and that's a really nice lane control from Kosa Nostra. But need to however Rookie project they need to try the speed. But Kosa Nostra need to play how to play. They don't give always the jank upcut. Yup, the icon is really nice. And also shutting down, like, nice the Rookie project. Yeah, they got a lot of good bounty in that time and they just tanning our Amzor legendary key and that's really good for Rookie project and they just wanna control. Actually, really, he just wanna go for them, but he just knowing Imar is there, he just fall back. That's really good. But Kosa Nostra given the pressure, the side lane, like Kosa Nostra really good in the wave control and also using the utility is really good. Maybe I really prefer the like composition. Yeah. But we're going to watch in the pro lane. The Chacha is out of the position, but 2v1 is not good. Admir and also Aka is trying to get at the Sakura key in the tower. Yeah, that's a goal key for the Aka. That's a really good. Africans coming and they need to take care about that. Yes, Saji they just grew at his side and look at me. Yeah, Yampuma is trying to hit the Yampuma. Not easy. The Jesus if getting forward away. Like and also Suzuki and Jesus is really strong in the jewelry and growing up. He have a shield. Yeah, they're just controlling 2v3 and that's really good. And look at apparently. But he tried to push with the real hurry and can be able to hit the turret. Kosa Nostra a lot of pressure in the side lane, but they got it. Yeah, they just got the hit the Megatara and they will take another Megatara in the big lane and that's why we are really nice battle for the Rocky project. Yeah, I just confirm need to be captured, but however, it's not still a longer time in the battlefield. Yeah. That's a problem for the side of the Rocky project. Yeah, that's it. A lot of good different in that time, and they just given to the Kosa Nostra like 2-3. That's a really got advantage to the Kosa Nostra, and they can do anything they want in that time. And they're just waiting for the Baronesha, and they were at this match one Baronesha alive. They will keep Baronesha, and Rocky project they are just fighting the Apoi, and yes, they just didn't give it. That's yeah, turning point is really risky for the Rocky project, like a famine speed and also like yeah. And the GS is really strong in that time, and yet he just controlling to the Eugenes, and that's a really good key for the yes. Yeah, maybe like the falling down the Eugene. Oh my god, that legendary kill for the Akar. Yeah, that's what be a legendary key for the Akara, and also Jisoo is really strong in that time, and they would take Megatara in that time. They want to do it better, but that one will be easy for that. Oh, that's really a damage from. That's really damage. Yambuma is just taken down by the Akara. It's really hard. Yeah, it's really trying to add. Not easy for that. That's not easy. That 2 men down the rest of the team of the Rocky project. The Akara hit into the Nazas, and they got the victory of the game number 1. The side of the Philippine team. Yeah, that's a really good game number 1. We seem really good game number 1 in that time, and yet that's just a victory for the Kosa Nostra. And yes, that's it, a little bit different between Kosa Nostra and Rocky project, and we just we just see like that. Maybe very different for that. Yeah. How can I say? He know how to play it for the play style. Like Snowbally, and they give a late pressure really nice, and
that battlefield in the battlefield using ultimate and also ability is very useful utility. Nice. I mean, they're just preferring the late game draft, and they also do something in the early game and also mid game. And yes, Rocky Project is failing again, and also in the last time they just give victory for the Kosa Nostra, and we are seeing a very nice decision making, fancy play from the Kosa Nostra, and yes, congratulations Kosa Nostra for that victory. Yeah. Today, the Greek Dynamo 1 crew state, like Rocky Project, give it up, get the game away. Yeah. However, the next match, he can be trying. Yeah, that answer is a lot. He just getting so much K in the early game, and look at Puruza. He just 11-2H. That's really too much. And look at his Gunawa. He's just 40k Gunawa, and also Akari Awe. He didn't even die once time. Just yeah, I can't a lot of damage have on EP. Susu J, really nice coverage for the team is really useful for the Kosa Nostra against the Rocky Projects. Rocky Projects are a little bit mistake, and they know about the Yanbo Malay are really strong in the Pro League. So they give a lot of pressure. They choose to the Enzo, the Chase, Rich Melee a little bit different, and also Elmar is focused on the Pro League. That's why and failed to the lane. Yeah, Rocky Project they just following Kosa Nostra draft, and yet this is the how can I say for that? This is the victory for Kosa Nostra, and that's really good. That's really we just see really I know now. Yes, Kosa Nostra can do very well in that time, and yes, Myanmar team will be take care for that. Yep. We will bet so. We'll bet some guys.
ဒီကောတော့ကျွန်တော် Barbie sport နော် Barbie style ဒါ Opa Bama ဒါ style ပေါ့ Opa Bama style နဲ့ fashion ဒါကလည်းကျွန်တော်ဒါ English local style ဒါဆရာကြီးကြောက် S40 နဲ့ကျွန်တော်တပယ်လေး F4 ပါဟာကဲစားပါလိထားပါလိကျွန်တော်ဒါပွဲလို့ပြန်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုအပွိုင်းက point ဟုတ်တယ်မလားအရှိပွဲတွေ တော်တော်ကောင်းတယ်အဲ့တင်းကိုကြိုက်တယ် no life တွေမှာကျွန်တော် point တွေ့ပြီးပါဆိုတော့ point တော်တော်ကောင်းတယ်ဖေကွန်တော်တော်တတိထားမှာတွေမှာပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီပွဲဆိုပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်လေFalcon ဘက်ကခုန Amigos တက်ပွဲမှာ Amigos ရဲ့ဒါ draft ကို surprise ဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဗောနော်ကျွန်တော်ဒီနေ့ပွဲစဉ်ကအခုလာမယ့်ပွဲစဉ်ကတော့ဒါခုန Apoi နဲ့ Falcon Esports နဲ့တရှိမှာ Rezac အနေရဆိုရင်တော့ Amigos ကကျွန်တော်ဒါသူတို့တပွဲရှုံးသွားတယ်ဒီကသူတို့ရဲ့အမှားမဟုတ်တာတော့မှလုံးဝ surprise တစ်ဖက်က aggressive ဆော့လိုက်တခုကြောက်ကြာသွားခဲ့ဗောနော်ခုနပွဲဆို Rocky Project နဲ့ဒီ Kosa Nostra ကလည်းဒါပြောစရာမလိုဘူး Kosa Nostra တော်တော် strong နေထဲမှာပါတယ်Philippine.8 ကိုဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ဟိုနေ့ကလေးကကျွန်တော်ဒါ information အကုန်သိထားတယ်ကြတော့ကျွန်တော်စမယ် Amigos နဲ့ဒါကျွန်တော် Rocky Project ဒါပြောမယ်ဆိုရင်တရင်နဲ့နေညီကိုနှစ်ယောက်ပြန်တွေ့တယ်ပေါ့သိရမလားပုံမှန်ပြတယောက်ကလေးအနိုင်ယူကြီးဆိုတော့ဒီပွဲမှာလည်းကျွန်တော်ဒါ Best of 1 series အနိုင်ဘယ်သူယူမလဲကြည့်အောင်မယ်ဗျOkay ကျွန်တော်လက်ရှိက banning phase ထဲမှာကျွန်တော်ဒါ leasing ban တာတယ်ကြက် leasing ကလည်းကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုရင် season 1 ကနေတော်တော်ဆိုးတယ် M1 season 1 Amigos ဘက်ကလည်းဒါ normal guy ရဲ့ leasing ကျွန်တော်ဒါပြောရမယ်ဆို Falcon ပွဲတော့တော်တော်လုံးလုံးတယ်လို့ပြောရမယ်ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ ban တော့ ban လိုက်ပြီဟိုဘက်ကပြန်ပြီး ban မဲ့ထဲမှာ Kansas ဒီပါထပ် ban အောင်ဒါမဲ့ Kansas တို့ကတော့အရင် banning phase ထဲမှာပေါ့သူတို့လွတ်နေပါ Fira jam နဲ့ Jace jam နဲ့ set တို့ကတော့ auto ban နဲ့မှာပါတယ် Yumi auto ban ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီထဲမှာလုံးဝဒါထဲမတွက်ထားဘူးအထဲမတွက်ထားတဲ့ကြားမှာထပ်ပြီးဖမ်းတာက Morgana APC တို့ Morgana support တို့တော့လေ Morgana မေးလို့ဆော့လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ Morgana ဆိုတာ Morgana ဘောင်းဆုံးဖြစ်နေဒီမှာတာမှာကျွန်တော်မုံဆုံး support champion တွေကတပါးပါမှာပါပဲကျွန်တော်မတ်တက်ရက်နေလိုက်တော့ဘာလို့သိရမလားကဲထပ်ပြီး Jace ကိုတော့ပန်းလိုက် Jace ကဒီ mid မှာပဲထိန်းဘယ်လိုပြောမလဲ Baron lane မှာပဲထိန်းတာတယ်ပေါ့နော်ဟိုဘက်က melee ကောင်ထွက်လာမယ်ဆိုတော့ range နဲ့ melee နဲ့ different ဖြစ်နေဆိုတော့အဲ့ဒါတစ်ချက်တာတယ်အားလေးမှာကလေးကနဲJace ကိုကျွန်တော်လက်ရှိပိတ်ထားတယ် Jace က broken ဖြစ်တဲ့ထဲမှာပါတယ် meta နှစ်ခုပြောင်းသွားလဲပါနေစဲပဲ Jace ကထွက်လာတဲ့ခါမှာဒီ Jace က OP ရေပေါ့ဒါတည်းမကောက်ကူးချင်မှာဆို Galio support ဘန်နာဒီက Now Galio နည်းနည်းကြောက်ရတယ်တဲ့မှာပါတယ်ဒါပေမဲ့ Kavun ရဲ့ Galio လည်းရှိသေးတယ်ဗျဟုတ်တယ် benefits မှာဒါပေမဲ့ Renaton တော့လွတ်နေတော့မယ်ရန်ပေါ်မှာယူလိုက်မလားရန်ပေါ်မှာရဲ့ကျွန်တော်ဒါ refund တို့ဘာလို့ Renaton တော့တော်တော်ကောင်းနေရန်ပေါ်မှာ Jazz ကိုထုတ်ထားတယ်ကြက်တော့ပေါ့ကြက်တော့ Jazz လာဒါမှမဟုတ်ရန်ပေါ်မှာတော့ Jazz ဆိုတော့ခဏစောင့်ကြည့်အောင်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီ Jazz ဆိုတဲ့ကောင်ကလည်းဒါဒီကောင်က early ပိုင်းလဲသူကလိုက်ချပေးလို့ရတယ် mid game လဲထိန်းနိုင်တယ် late game လဲ carry နိုင်တယ်ဒီ champion တဲ့ကောက်ဆိုဒီ champion nature ရန်ထူးခြားရဗျတစ်ဖက်ကပြောရဲဆိုနေပဲကျွန်တော်ဒါ Corky ထွက်လာပြီး Corky ရင်းဖိုင်တော့ပဲဖြစ်သွားမလားဒါမှမဟုတ် two sides တော့ပဲဖြစ်သွားမလားရှင်းပါနော် Corky ကဒီနောက်ပိုင်းနေမှာကျွန်တော် mid lane မှာကျွန်တော်များဆဆတွေ့နေရတဲ့ချိန်ဆိုတော့ two side အတွက်ကလည်းကျန်တော့ကြံပါသေးတယ်စစ်တို့ပေါ့ကြံတယ် two side nature ထဲမှာပါတယ် two side ကတော်တော်ကောင်းနေပေါ့နော် Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်လွတ်နေတဲ့ဒါ Camille ကိုရွေးချယ်ဟောရတယ် Camille ဆို champion လွတ်ရင်တော့ချစ်ယူမှာပဲတဲယူမှာပဲပေါ့နော်တစ်ဖက်မှာရွေးချယ်ရမယ်ဆိုတော့ရှင်ကြောက်ထွက်လာပြီဆိုတော့ကြက်ရှင်ကြောက်တဲ့ Jazz ကရန်ပေါ်မှာထပ်ရွေးချယ်မယ်ဆို Eugene ရဲ့ဒါ Diana ပါကြထွက်သွားနိုင်တယ်ဗျဒါပေမဲ့ဒီသူတို့ပစ်ထားတဲ့ဒီ Rocky Project ကဟာတွေကဒီနေ့ family လေးလိုအပ်တယ် speed လေးလိုအပ်တယ်ပေါ့အော် Thresh Thresh ကျွန်တော် Coven Thresh စောစီထွက်လာတယ်Thresh ကိုစောစီထွက်လာတဲ့နေတာဆို Amigos ဘက်ကလည်း support ကောင်ထထုံမရအောင်ပဲမဟုတ်သူတို့ဘက်က Rocky ဘက်က live ပိတ်တော့မှာဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီချိန်မှာထထွက်လာ Darius Baron လေးလွတ်နေတဲ့နေတာရွေးချယ်လိုက်တယ် Camille က jungle ဖြစ်သွားပြီ Camille jungle side lane ကျွန်တော် Pika Darius ဆိုတော့ဒါ Just နဲ့ Darius နဲ့ရှင်ထိရအောင်မှာဟုတ်တယ်နည်းနည်းစိတ်ဝင်စားဖို့တော့ကောင်းနေimmune တကွက်ရှိရဲဒါပေမဲ့ apprehend တကွက်နဲ့ဟိုဘက်က passive ပွင့်နိုင်တယ်ဆိုတော့ကဲဘယ်လိုပဲဖြစ်ထက်ပြီးလူတော့ထပ်ပြီးပိတ်ထားတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကလည်း Diana ပြောချင်တာသူတို့ Corky ကိုကျွန်တော် miss ဆော့မယ်လူနဲ့ Vein နဲ့ထွက်လာမှကြည့်ရတယ်အဲ့တော့ပွဲကိုကျွန်တော်ဒါ EU ပွဲ region တွေမှာသူတို့အဲ့လိုမျိုး short ဆော့တာရှိရဲဒါပေမဲ့တခုပြန်ကြည့်ရမှာ Rocky Project နဲ့ Amigos အချင်းချင်းအသင်းတွေကသူတို့ဒီလူတွေတိနေရဟုတ်တယ် draft ကိုလောဘမကြည့်ပြပစ်သွားရင်အဆင်ပြေတယ်သူတို့ဘာလုတ်တက်လဲဆိုတော့ကောင်းကောင်းနားလေပေါ့ပြောချင်တာရတာပဲကဲဆိုတော့ဒါလူထပ်ပန်းထားတယ်ဟိုဘက်ကလေး Zik သူတို့မယူတော့ဘူး Zik ကိုမရွေးချယ်ဘူးနည်းနည်းစိတ်ဝင်စားမှုတော့ကောင်းနေ APC ထွက်လာမယ့်ဟာတွေက APC သွားလို့ရပါပဲပြောမယ်ဆိုရင်ဒီ Thresh ကလိုက်တာ ADC နဲ့လိုက်တယ် APC ဆို brand တို့ဘောင်းနဲ့လည်းစင်ပြေတယ်ဒီကြားမှာကျွေးချယ်လိုက်တာက Oriana ပြောမယ်ဆိုရင်ရှင်းဖိုင် Oriana APC ဆော့တယ်Corky ကိုကျွန်တော် two size ကိုပေးမယ်အဲ့လိုမျိုးဆော့လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အခုထွက်မဲ့ draft ကကျွန်တော် jungle ရပြီးသားဆို support သွား okay Brown နဲ့ Corky နဲ့ဆိုအဆင်ပြေတယ် Brown ကကြောက်တဲ့ classic official slow fat တွေချမှာ Corky ပါစေဖို့နှစ်ခုကန်လန်ခင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်တော်တော်မိုက်တဲ့ဖက်တဲ့တစ်ခုထွက်လာမှာမြင်အောင်သေးရဲ့ကျွန်တော်ဟိုဘက်ကဒါ mix နဲ့ဒါ
ကျွန်တော် ADC Maxman or not ABC ကျွန်တော်ကြံတည်တယ် Axley ရဲ့ကျွန်တော်စစ်ကို ban လာတာတစ်ဖက်က Okay အမ action ကမဖြစ်ဖို့များတော့တယ် action pick ကနည်းနည်း broken ဖို့ဖြစ်မယ်ထင်တယ်သူရဲ့ဘယ်လို revive ပြန်လုပ်တဲ့ဟာကြီးက cancel ဖြစ်စီရပေါ့နော်ဒီဘက်က team အတွက်ဆိုOkay Twisted Fate so ကျွန်တော် action ကိုကျွန်တော်အစမစ်သွားပြီးတော့ကျွန်တော် APC တကောင်ထက်မဲ့ lane ကိုထင်းလိုက်တာဒီမှာ Twisted Fate ထွက်လာခဲ့တယ်ဆိုတော့ Twisted Fate Eugene နောက်ကနေ line မှာကတော့ action side လေး action side လေးကိုထပ်ထိန်းတာကထပ်ပြီး baby စစ်မှာကကျွန်တော်ဒါ thresh ဆိုတော့တစ်ဖက်ကချက်ချင်းဆိုပဲ dive ပဲကောင် Oriana သွားလိုက်ခဲ့လိုက်တယ် Ionia H တက်ပဲကျွန်တော်ပေါ့နော် just တော့ပေါတိုးတဲ့ခါမှာကျွန်တော်နည်းနည်းလေး team fight ကိုပြန်ကျဲပြီးစိုင်ချင်တဲ့ Amigos ရဲ့ draft ကဘလို့လာမယ်ဘာလို့ဆိုတော့ Glacier Fisher နဲ့ Puzzle ဘုံရဲ့ Valkyrie ရှိသေးတယ်ပြီးတော့ Amigos ဘက်ကဒီ melee ကောင်တွေတော်တော်များနေတယ်ဟုတ်တယ်ခေါက်ကြီးတကောင်နေပဲရှိတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဒါ action တို့ပြီးသွားရင်ဒီ twisted fate တို့ကျန်သေးတယ်တို့ဒါ late game ဘက်ကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင် just ရှိရယ်ကျွန်တော် carry ဘက်မှာ action တို့ဘာလို့ရှိရယ်ဟုတ်တယ် early game မှာတော့ဒါ early ကလုံးလုံးပေါ်ဝဲမှုတီးပြီး Amigos ကနည်းနည်းတော့ different ပိုဖြစ်အောင်မှာပေါ့မှန်တယ်အဲ့တော့သူတို့ဒီတစ်ဖက်ကတက်လာမဲ့မီလီကောင်တွေအရင် dive ကောင်တွေကြောကြည်ရှင်ရပြည့်လဲ thresh ကသူ့ the boss ကလည်းလက်ကားမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ thresh ကထိန်းနိုင်မယ်ဆို second 2 second လောက်စာပဲရှိမှာသူထိန်းဖို့တခြားဘက်ကလည်းတစ်ဖက်က aggressive ဆော့မဲ့ဒီ Camille ရဲ့ hashtag က twisted fate တွက်လာဒါမှ just ကိုထိန်းလာ just ကိုထိန်းနိုင်မယ်ဆိုအဆင်ပြေ just ကဘတ်တဲမှာ join မှာနည်းနည်း AFK ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီ hashtag ကြောင့်ပြီးသူတို့ဘတ်တဲအဓိက Amigos ဘက်ကခွဲဆိုင်ခြင်းတဲ့ပုံစံမျိုးရှိရဗျာ Rocky Project ဘက်ကသူထုတ်တာရှင်းရှင်းလေးသူတို့ဒီ draft ကိုလုံးဝပိုင်နိုင်ထုတ်မယ်ချက်ကရှင်ကြောက်ကလည်းတစ်ဖက်ကခွဲထပ်ပြီးဆိုင်မယ်ဆိုရင်ရှင်ကြောက်ကတောက်လျှောက်လိုက်ကြည့်ပေးမှာအဲ့တခုလည်းရှိရှင်ကြောက်ပေးပြီးဝင် dive တဲ့ air ဘုံတစ်ချက်လေးခဏစောင့်ကြည့်ရှင်သေးတယ်ကျွန်တော်အဲ့တော့အုံတိုင်းနဲ့ဖြစ်မဲ့ drafting နဲ့ကျွန်တော်ဟိုဘက်ကပြေးပြီးတော့ခွဲဆိုင်မှာကျွန်တော်ဟိုဘက်ကပြန်ကြည့်မယ်ဆို Carmel က single target aim ပါတယ်သူရဲ့ဒါ health stand နေဆိုတော့ Ashcan ကနည်းနည်းကြည့်ရမယ်ဒါပေမဲ့ Thresh က initiate ရမှာဗျဆိုတော့ Ashcan ကိုယ်တိုင်ကနည်းနည်းယူဆိုင်ရအောင်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ action နဲ့ဒီ Thresh က aggressive ဆော့ရမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံနည်းနည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ်player လို့ပြောရမယ်ဟုတ်တယ်ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ Rocky Project versus Amigos စတင်လိုက်ပါပြီဗျာကဲကျွန်တော်ဒါ match 3လို့ပဲပြောရမယ် versus 1ကျွန်တော်တို့ဒါသူတို့မကြည်ဝဲနွဲမယ်ကျွန်တော်ညီနောင်နေပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် mid marine နဲ့ပါတော့လုံနေ two side ကိုပြန်ပြီးဖြဲချင်တာယူချင်းမင်း range နဲ့ melee အရင်ကြီး different ဖြစ်နေရနော်သူရဲ့တစ်ချက်ပြစ်တဲ့ဟာကိုကူးကတ်ရေဆိုtwo side နေနဲ့တော်တော်လေးဒါ kill လို့မှရမှာဗျလက်ရှိနေတာကတော့ကျွန်တော် thresh ကရောက်လာခဲ့ပြီး Cavon Destiny ဝမ်းမယ်ဆို2 size ဘွားတော့ကျွန်တော်မတွေးဝန်းစရာပဲ ignite က ready Eugene catch up ကကျွန်တော်ဒါ goal get ဆိုရင်တော့ဒါ2 size က down ဝနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့2 size မှာ barrier ရှိတဲ့အတွက်ကတော့အဲ့ရတော့လွတ်သွားနိုင်တယ် flash ကပြေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ Cavon အနေနဲ့ကတော့ဒီသူတို့ vision web တွေပိုင်းနဲ့ထောင်းတာပိုင်းနဲ့လာ check in လာလုပ်မယ်ဒီ mid ကိုခဏလာကြည့်မယ်တစ်ဖက်က jungle အခြေအနေကိုသွားပြီးကြည့်မယ်ဒီတစ်ဖက် jungle ကိုသွား web သွားထောင်းနေနေတာဆိုတော့ Camille က reverse နဲ့တီးသွားပြီအဲ့ရှင်ကြောက်ကသွားပြီး blue buff သွားစားတဲ့အခါမှာဒီ blue buff ဒီ jungle မှာဗတ်တဲ့အသေးလေးဖြစ်သွားနိုင်တယ်မေဒါမေမာရချက်တော့ပြည့်ချင်နေ2 side အနေနဲ့ဒါသူ့ရဲ့ dash နဲ့သွားပြီးမေးချင်တယ်ဆိုရင်လုံးဝသွေးရ0 HP နီးပါးတော့ကတ်သွားတာဗျ-1 HP ဟုတ်အဓိကလည်းသူတို့ range နဲ့ BD ကွာနေဘယ်လိုပဲဖြစ်အိမ်ပြင်းပြီး recall healing လုပ်ပြီးတော့သူဟို wave ကိုဒါမနှိမ့်အောင်ပဲနေရမှာဗျအဲ့တော့ကျွန်တော်လက်ရှိ Yan ပုံမှာကတော့ကျွန်တော်အပေါ်မှာ Bika နဲ့နည်း save တော့ဆောင်းမယ် Bika လို့ player လည်းပြောမယ်ဆိုသူ့ရဲ့ဒီ aggressive play stand တော့ကောင်းတယ် Yan ပုံမှာ side လေးနဲ့ကောင်းတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တော့ပြောရဲဆို normal guy ganking လာလို့ဒါ Eugene 3ပုံ2ပုံရော့သွားတယ်ဒါပေမဲ့ normal guy ခဏဆောက်အောင်မယ်ဗျ Eugene သူ့ရဲ့ဒီ patch ပြစ်တာနားတဲ့အပြင်နောက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် Cavon ကိုချက်ကိုရောက်လာတယ်ဒီက risk division လေးတစ်ခုမှ live ပတေလာဆိုင်တယ် normal guy မှာသူ့ရဲ့နည်းနည်းရော့နေအဲ့ just Cavon လာရောက်ပြီးသူ့အနေနဲ့လာပြီးပြန်စစ်ပေးတယ် smite တစ်ချက်ပေါက်ဖို့ပဲကြည့်ရမယ်ကြားမှာ tactical swap တစ်ချက်ဝင်တဲ့အမှပြေးပြီး stand ပြီးတော့ပြီးသွားတယ်ကိုရကထိမနဲ့ချက် flash မတော့ဘီကပြေးဝင် dive ဘီက apprehend ကြမှာတေဝါခဲ့ပြီဗျာ Amigos ဘက်က lower double kill ဘီက surprise apprehend ကတော့ကျော်စားပြီး champion ကင်းနဲ့အဖွင့်လေးလှသွားခဲ့ပြီဗျာကျွန်တော်တို့တိကြယူ information ရပြီးတော့ပဲလာယူရဲအပေါ်ကနေ scalar visual ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် Amigos နဲ့ဖြတ်ပြီးတော့သိမ့်ပိုက်ထားနိုင်ခဲ့တဲ့ double kill ဖြစ်မှာရသွားတဲ့ peak ကျွန်တော် side lane မှာလည်းထပ်ပြီးတော့ pressure ထပ်ပြီးပေးအောင်မယ်ရန်ပုံမှာထပ်ပြီးတော့ apprehend ထပ်ပြီးဆွဲတာရန်ပုံမှာအနေနဲ့ကဒီရဲ့ champion nature ရကွာ just က net item လို့ရတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် early game မှာတော့သူက passive နဲ့ပြန်ပြီးဖွင့်မဲ့ Bika တော့ကတော့ပို့ပြီးကောင်းတယ်ဒီပတ်ထဲမှာကျွန်တော် Bika ကအများအိုက်ပို့ပြီးအလုပ်ဖြစ်သွားတယ်နည်းနည်းလေးမြန်နေရန်ပုံမှာနဲ့နောက်ကျသွား second millisecond လောက်ကဒီ battle တစ်ခုရဲ့အများကြီးပြောင်းလဲဖြစ်သွားတယ်ပေါ့ Carbon က flay တဲ့ထိန်းတာတော့မရတော့ဒီကလည်း flash နဲ့ apprehend တော်တော်လေးအလုပ်ဖြစ်သွားတယ်ပဲပြောရမယ် Amigos တော်တော်လေးကောင်းခဲ့တယ်ဗျ
ပြီးတော့ဘီကာလက်ရှိသူ့မှာအပိုလက်ဆောင်နေနေကတော့အပြန်လက်ဆောင်မှာ wrap up တောင်ပါလာတယ်အဆင်ပြေပေါ့နော်ကြက်နေနေတာတစ်ခါတော့တောင်းသွားတဲ့နေတာဆိုကြက်နေနေ family ပြန်ကြည့်ရမယ် black cleaver first side ကသွားနေနေတာတစ်ခုမှတွေ့ရမယ်အောက်မှာကတော့ကဖုန်းကတော့သူ့ရဲ့ဒီ flay pass နဲ့တူတူပဲ live ပြီးရှင်းပိုင် live ပြီးနေတစ်ချက်ကို live ပြီးကြော်တာရိုက်နေတဲ့နေတာဒါပေမဲ့ရှင်းပိုင်နေတရားဖြုံမှမဟုတ်ဘူးသူနေ safely ဆော့အောင်ပါပဲသူခုနကနည်းတော့ပေးဆက်လိုက်ရတယ်ဗျ wave တစ်ဝိစာပေါ့နော်စိုက်လေးမှာဒါအောက်ကဒီ cocky တို့ brown တို့ထားခဲ့ပြီးတော့ပို့သွားပြီးတော့ဒါသူတွားကြည့်ပေးတဲ့အနေထားဆိုတော့လွယ်ဖြစ်3မိနစ်ကလည်းကြော်လာပြီးယူချင်းနေနဲ့အရင်ကြီးတွားပြီးတော့ဒါသူ့တွားမေးရဲမှာတော့မဟုတ်တော့ဘူးဒါ two side သူ့လဲတော့ပြန်ပြီးရောက်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ထပ်ပြီးဘာမှတော့ဖြစ်မနေသေးဘူးဗျဟုတ်ပြီဂျားပါလေကျော် ace link နေနဲ့ကသူ့ရဲ့ဒီ boomerang နေနဲ့ပဲဒါကျော်နာဦးနဲ့ရင်ဖိုင်ဦးနေနဲ့သွေးလေး shot ရမယ်ပုံမှန်ကျော် yan bomber ချက်ဆိုတော့ gang ပြောရဲဆိုပြေးဆင်းလာတဲ့အမှာကျွန်တော်တို့ Eugene နေနဲ့ pressure လေးနဲ့ပဲအဆုံးတော့တက်ပေးသွားတယ် shut down to Beaker နေနဲ့တော်ထောင်နေဆိုတော့ဒါတို့နေနေလေးတော့ဒါအညွန့်လာချိုးပေးသွားတယ်ဗျကတော့အိမ်ပြန်ပြီးတော့ဒါ identify ဝယ်လိုက်ပေါ့နော်ဆိုတော့ IT လေးတော့ဖြစ်သွားတယ် friendly reminder ပေါ့ကဲ blue wave ပြကျွန်တော် site လေးမှာရင်းဖိုင် free friend ရနေရဗျသူ team fight ပဲတည်းတော့ join မှာတော့မဟုတ်သေးပေမဲ့ကျွန်တော် infantry နဲ့ Ray Harry ဆိုနှစ်သင်းလုံးအတွက်တော်တော်လေးရေးကြီးရပဲပြောရမယ် infantry က damage ဒါ sport လုပ်ပေးမယ်နေထား Ray Harry ရတဲ့အသင်းအားလေးကျွန်တော်တို့ဒီ difference ဖြစ်မှာဗျ Janke ကဒါ tower နဲ့ဂျိုးခဲ့ရင်ပေါ့နော်လက်ရှိအနေနဲ့မှာတော့ Eugene အနေနဲ့ကသူကနေသူတော့အဆင်ပြေအောင်လာပြီးကန်ကင်းလုပ်တယ်သူကိုယ်တိုင်လည်းဒါနဘောလည်းပြန်တာသွားနိုင်တယ်ပြီးတော့ဒီ twisted fake passive ရကလည်း faming ကပိုရသွားတယ်သူ့ရဲ့ဒီ extra money ကလည်းသူ့ရဲ့ဒါ pocket ရဲ့အမြင်လေးရောက်နေဆိုတော့လည်းဘာဖြစ်အဆင်ပြေရပြပိုမဟုတ်ဘူးကတော့ auto pit ရနေပြီသားပဲဆိုတော့ black cleaver ထွက်လာတဲ့ဒါဒီချိန်ဒီမှာ B car အနေနဲ့ဆက်ပြီးတော့ join မှာလားရန်ဖို့မှာတော့ control လုပ်ထားတယ် team fight ကိုမ join စေချင်တဲ့ပုံစံမျိုးတော့တွေ့ရတယ် AG အနေနဲ့စပြီး try နေပြန်လုံငယ်ကိုင်းလေးရှိနေချိန်ဒီဆိုတော့ဒါ team fight ကတော့ဖြစ်မဲ့ပုံစံမျိုးပဲဟုတ်ပြီကျွန်တော်လက်ရှိမှာ hashtag မရှိဘူး normal guy ကျွန်တော်စပြီးတော့ infernal ရအောင်ယူနေပြီနောက်ချင်းနေကြည့်ဒီဆဲပဲကြက်ဝင်းချင်းနဲ့ဘုံ plan ဘုံလေးဖောက်ပြီးပြေးဝင်လို့ရမှန်ပဲလေဖက်မှလည်းယူချင်းက position ကျိုးဆောက်တယ် flay တစ်ချက်ဆွဲတယ်နောက်နေနဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော် ace lean တွေကနောက်ပြန်ကို dead sentence to now ပြန်ပြီးထိနေမှာ careful the post ကလလပဖွင့်နေကြမှာ Ionia ace ကလလပထပ်ထိတယ်မှာ ace lean တွေကကြောက်ကြာရှုံးသွားခဲ့ပြ two side usual ပြန်ထိချင် UJ ကကတော့ပြောင်းနေစပဲ red cat တစ်ချက်နောက်မှကြက်အလုံး spike ပေါက်လိုက်တဲ့ကွက်မှာခမေးရသွားတစ်ဖက်မှာလည်း bigger nozian တစ်ချက်ကရရှိသွားတဲ့ kill မှာပဲ amigos နဲ့ကတော့ objective မကောက် champion kill အကုန်လုံးရောက်ယူထားပြ support အကောင်ပဲ train လိုက်ရတဲ့ battle လေးတစ်ခုပဲဗျတော့ early game မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ double K တစ်ခုอ่ะပဲအများကြီး difference ဖြစ်သွားပြီပဲပြောရမယ် Eugene အနေနဲ့ဒါကောင်းကြီးဒါဒီဘက်ကဒီ mid lane ဒါ two side ကိုထိမ့်ပင်နေဆိုပေမဲ့လွယ်တော့မလွယ်ခဲ့ပဲနဲ့နောက်ထပ် infinite drake မှာကျွန်တော် champion K တွေရော infinite drake တွေပါပေးလိုက်အဓိကကျွန်တော်တို့ဒီ normal guy ကဖြည်းဖြည်း single target အိမ်နဲ့တော်တော်ကောင်းတယ်သူတို့လူချင်းတဲ့ team fight ပုံစံတွေကိုရောက်နေတဲ့ပုံစံမျိုးတော့ပြောလို့ရတယ်smiley နေနဲ့ soft ဝါလည်းပြောရမယ်နော်ပြောမယ်ဆိုခုနကလည်းဒါ yin fight နဲ့သူ့ရဲ့ဒီသွားပြီး fashion တစ်ခုသူသွားဝင် dive တဲ့ခါမှာမှန်သွားတယ်ဝင်တိသွားတယ်ထိုင်ဆိုင်တဲ့ကမှလည်း normal guy အရင် animation သူ့မှာကျွန်တော် #outspace skill ကျွန်တော်ကူတော့ဖြစ်နေတဲ့ data တစ်ခုမှာအဲ့တော့ဒီချိန်မှာလည်း B ကားလည်းချက်ချင်းရောက်လာတယ်ဆိုတော့လက်ရှိမှာ Cavern ace lead to B ကပြန်တော့ကြည့်မယ် B ကားနဲ့အခြေတော့ကောင်းမှာမဟုတ်ဗျာ Descendant ဆိုတာထထိတိုင်းနောက်တစ်ယောက်ထပ်ကျွမ်းလာရမ်းဖို့မှာဗျာ B ကားနဲ့နည်းရုံးကန်နေရတယ်သွေးတက်တာမှန်ပဲ3အောက်တစ်ကောင်ကြီးရတော့သူလည်းမခံစားနိုင်တော့ဘူးဗျာအဲ့တော့ B ကားနဲ့ပေးဆက်လိုက်ရပြီပဲမင်းမှာချက်ပြန်ကြည့်မယ်ဗျာကြက်ကချင်းကြက်နဲ့ကျွန်တော် outspace skill guard ကတော့ရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့မသုံးဘူးဗျာ Smiley easy pop ဒီ rift eye လို့ယာယီနဲ့ပဲဒီ terror ကိုရောက်တော့ယူသွားသေးတယ်ဗျာကျွန်တော် Rocky project နေလည်းရှိလောက်2000နဲ့2000နဲ့900ကျော်ပိုင်ဆိုင်တာပေါ်မှာလေးဗတဲမပြီးသေးဘူးထပ်ဖြစ်နေဆဲပဲမတော်2 size နောက်တော့ပြန်ဆုတ်တာဗျ Gavon Descendants ကကျွန်တော် Jazz နဲ့ပြေးဝင်တယ်အနောက်ကနေနောက်ဝရောက်လာခဲ့ဗျပြောစင် winner fight တစ်ချက်မှာ2 size ကတော့ Gavon ကို AC တောက်တင်ရှင်းလင်းလိုက်ပြီဗျ Rocky project နဲ့ကျွန်တော်ပြောမလို့ပဲရှိသေးတယ်သူ defense ကကောင်းခဲ့တယ်ပေါ့နော်အပေါ်မှာပြေးပြီး bigger position ကျော်နေအောင်ပြေးပြီးအိနေကျွန်တော် make a first tower run ကိုအကောင်းကောင်းကြီးဒါသူတို့ defense လုပ်နိုင်တယ်ပြောနေခြင်းပဲထပ်ပြီးပေးလိုက်ရတဲ့ champion K ဗျကဲ blue wave ကျွန်တော် champion K 3v7 တော့ဖြစ်နေတော့မယ်အပေါ်မှာကောင်းတော့ပြန်ပြီးတီရော killing spree ထပ်ပြီး order ထားပါသေးတယ် Lessica Fisher baby white ဂျားမှာလည်းဒီ terrain ကိုတော့ရအောင်ရှူမှာပဲဘာပဲပြောဒီချိန်မှာအပေါ်မှာမျက်လုံးလေးပေါ်လဲကြီးမဆိုင်ဘူးနော်သူတို့လည်းဒါ dive phone မှာ3កောင်တစ်កောင်ပြန်ချမှာပဲ3កောင်တစ်កောင်လဲနည်းနည်းလေးရင်ဆိုင်အောင်မယ်3កောင်ဆိုတော့နည်းနည်း queue ဆိုင်မှာပေါ့နော်ကြည့်ရမှာဘာလို့ဆိုအရင် dive သွားပြီးဒါတစ်ဖက်ကြံနေမှာ okay မှာ protobell flay ရွေးချယ်မှုတစ်ခုဒါပေမဲ့မပြီးသွားဘူးတစ်ဖက်ကလည်း Rocky project ဘက်ကနည်းနည်းလေး short တော့ short မယ်ဗျဘာလို့ဆိုမကြခင်က objective battle တစ်ခုရှိသေးတယ်တော့ objective ပဲလေးထွက်လာမယ်ဒီ Janke ကန်ထဲမှာတို့ကနည်းနည်းလာပြီးသိမ့်ပိုက်ကျင်တာမအောင်တော့ထုတ်ခံလိုက်ရတဲ့ချိန်တွေတော့ဖြစ်သွားတယ်ဒါ Amigos အနေနဲ့တော့ Amigos ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒါရှက်ပွဲမှာလည်း performance တော့ထွက်ခဲ့တယ်ဗျသူနည်းနည်းအမှားလေးကြီးလုပ်ခဲ့လို့ရရှုံးသွားတာဗျ line up changes ကတော်တော်လုံးဖြစ်တယ်ပြောရမယ်စိတ်ဝင်စားစရာပဲtwo side တို့ပါလာတဲ့အနေထားရောဒါ B ကာတို့ပြန်ပြီး join လာတဲ့အနေထားဆိုတော့ဒါ Amigos ဒီချိန်ဒီမှာတော့ထပ်ပြီး leading လုပ်နေတော့မယ် 3v8 နဲ့လက်ရှိ twisted fake ရဲ့ idea နဲ့ကျွန်တော်ဒါ away ပြီးသွားပြီဒါကျွန်တော် B ကာကဒီ black cleaver တွေပိုင်းနဲ့တွားနေသူက initiate ပါဗျာ Brian ကလုံးဝ baby sit နေုံပဲပေါ့နော်ဒီနောက်ကဒီရှင်းဖိုင်ကို
အဲ့ချိန်မှာ flate check win the bike ကဖုန်းကတော့ stand တစ်ခွက်ဘာမှတော့လုံးလုံးမရအောင်တန်းပြောက်တာပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော် normal guy hashtag ready ပြန်ပြီးချုပ်ထားကျွန်တော်ချက် 1v1 2v1 3v1 နေတာရုံးကချက်နဲ့ပြေးရပြီဗျ flash ပါတော့နောက်ကနေကျွန်တော်ဒါ2 side set ဒါ direct ကရောက်လာရဆိုတော့မပြေးလည်းမရမပြေးတော့ကျွန်တော်အုတ်ခံပါဗျ terror အနေနဲ့ရရှိသွားတာက yin pai ace လေးသူရဲ့နဲသွားတဲ့အနေဒါတစ်ခုမှတွေ့ရမယ်ကျွန်တော်မြစ်မှာကျွန်တော် web vision တဲထောက်ထားတယ်တစ်ဖက်ကလာရောက် gang င်းဒီမှာအကုန်မြင်ရကြပါပြောရဲဆို flash ပါတော့ကွတ်တီပဲ ace လေးပြေးထွက်သွားခဲ့တယ်ဗျကန်ကောင်းတယ်လို့ပြောမယ်ဒါပေမဲ့ဗတဲ့ရက်အောင်မလားမရက်သေးဘူးရန်ပုံမှာဆင်းလာပြီးအောက်မှာလည်း two sides ကရှိရန်ပုံမှာကျွန်တော်မြစ်ပြေးပြီး twin type တဲ့ flate တဲ့ဆွဲတော့ကျွန်တော် the bounce ကခောက်ကပြောရဲဆို classic fish ပေးပြီး yin pai face ကတစ်ချက်တော့ tactical swap တွေကျွန်တော် big flash ပါတော့ပြေးဝင်တိုက်တာ guard တဲ့ချက်မောင်းထုတ်ထားစပဲ winner back slow fan ပြန်ဆွဲတော့ every ကျွန်တော် three by side back က Ionian ace က slow fan that Amigos ဗတဲ့ team fight မိုက်နေတဲ့ double game မှာအော်ပြီးဝိုင်းပြ normal guy ပြန်ဆိုင်ကြည့်ပေးမယ် yan ပေါ်မှာတော့ရနေနေပြီး rocky project အစမပြေဘူး ace lee like the physical pitch တာရှေ့ဘက်မှာ man ဟာမရှိဘူးဗျမထင် fight ကိုတော့ကျွန်တော် Amigos objective ထွက်တော့မှာဖြစ်တဲ့ reset လုပ်ရင်သူတို့ region ပြန်လုပ်မယ် item building item ပါညာဘိုင်အောင်မယ်လုံးဝ Rocky Project ကဖြည်းဖြည်း team fight ပဲတဲ့ဆိုင်လိုက်တာတော်တော်လေးလှခဲ့သူတို့အပေါ်ကနေအောက်ကိုဆင်းလာ position နဲ့ကြုံနေရလဲတည်ဒါပေမဲ့ဖြစ်ချင်တော့ Amigos ကပြေးပြီး organize ဖြစ်သွားတယ်အဲ့အနောက်မှာဆိုတော့ damage တွေအရန်များနေနေပြန်ပြီးပေးလိုက်ရတယ်ဗျ champion key အများကြီးတော့တန်သွားတာမဟုတ် alive ဖြစ်နေတဲ့ cloud drake စပြီး try နေတော့ normal guy များ okay cloud drake ကိုလက်ရှိ Tessanus ဒါအပြေးဝင်သွားလို့ရတယ်အဲ့ဒီအများကြီးဒါဆိုဒီ cloud drake ကလက်ရှိသူရဲ့ 3k ပဲရှိသေးတာကိုရင်ကတဲ့ check အမပြောဆို every sweater slow surprise possible forgery yeah by flash ပါတော့ UJ record ဒီပြောင်းနိုင်ဘာမှလုံးလုံးမြတ်တစ်ဖက်နဲ့ချက်က hashtag ချုပ်ခဲ့ဂျန်ကသေသွားခဲ့ဗျ yan bomb နာအိုကိုပြေးထိန်ရှင်ဒါပေမဲ့နာအိုနဲ့မသေသွားခဲ့သေးဘူးဗျကဖုန်းနေနဲ့ကတစ်ဖက်ကကျွန်တော် bullet ဒီမှာခံတော့ခံပြီးလိုက်တော့ချနေစဲဗျ normal guy သူ့မှာကျွန်တော် hashtag က ready ဖြစ်တယ်ပြန်တော့ချအောင်ပဲဗျတစ်ဖက်ကလည်း yin ဘက်ကဒုံးဒီတစ်ချက်ပြစ်တာနားတယ် UJ ကိုထိန်းတာဗျ UJ လေးကောင်တကောင်တော့ဖြစ်သွားခဲ့ကျွန်တော် UJ ပြေးရမယ့်နေရာတစ်ခုမှရှိတဲ့ static ancient chaos ပဲ big ကသူ့ရဲ့နဲ့လည်းပြည့်ဝပါ yan bomb မှာပြည့်ချကောင်းလိုက်တဲ့ direct တစ်ချက်မှာကောင်းလိုက်တဲ့ area performance ဗျ two sides lower သေးချထိန်းသွားရင် lower travel လေး battle တော့ Amigos နဲ့သိမ့်ပိုက်သွားခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်လုံးဝ 5 man down သွားတဲ့အချိန်นี้ Amigos နေနဲ့သူတို့တာနေတဲ့ခွင့်ရတစ်ခုပဲအကောင်းဆုံးပြန်လဲသုံးချပြီးတော့ဒါဒီဘက်ကကောင်တွေအကုန်လုံးသိမ့်ပိုက်သွားတော့တော်တော်လေးတော့လှခဲ့တယ်သူတို့ဒီ tower နဲ့ထိပြေးပြီးရိုက်နေနေထားဗျဘီကကိုရိုင်းကဒီဒါယူချင်းကိုထဲထဲဒီဝင်ထိနေသူ state ancient လေးတစ်ခွက်ကဒါနည်းနည်းလေး delay ဖြစ်သွားတာဗျဆိုတော့ဒါ rate ဟာတွေဆိုတော့အမှန်တိုင်းပြော mid lane ကျွန်တော် mid game လောက်ပဲရှိသေးရဗျတော်တော်လုံးနေပြီကျွန်တော်ပြောမဆိုရင်နောက်ဆုံးပစ်တဲ့ Irelia စကားရမ်းပြောတတိထားပြီလား Amigos ရဲ့ defense ကိုပွဲတော့နောက်ဆုံးပစ်တဲ့ champion တော်တော်စကားပြောနေတယ်ဒီဘက်မှာလည်းအဲ့ two sides ကတော်တော်လုံးနေရကျွန်တော်ဒီ mid game မှာတော်တော်နှိမ်ခံရတာဗျဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တော်တော်နှိမ်သေးတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ battle win တဲ့ position နောက်တောက်လျှောက် dive free တော်တော်ပိုက်တယ်လို့ပြောရမယ်အဲ့မှာထပ်ပြီးတော့မီအောင်မဲတကောင်လေးတော့ကျုံးနေ cover နဲ့ဖြတ်တော့ဖြတ်သွားလို့များသွားပြီအော် hashtag ပေးလိုက်ရပေးတော့ပေးလိုက်တာ Biga ရဲ့ Dosian ပိုင်းလိုက်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာပြောထပ်ပြီးဆိုင်မယ်ဆိုရင်ရသေးတယ်နော်ဒီမှာ buff ကရှာတယ်အဲ့မှာနောက်တော့ပြောဆိုတကယ်ဆိုင်သွားတာ double kill ဘာမှတော့မလုပ်ပါဘူး kill ပေးနေရစင်းတော့မပြေဘူး Rocky Project နေနဲ့ something တခုတော့ try ရမယ်ရန်ပုံမှာတော့သူ speed ပါလိုက်ရှာနေဒါပေမဲ့သူတို့ခတ်တာ wave တွေ control ရမယ်လုံးဝ pressure ပေးနေ torrent တွေအကုန်လုံးပြေးပြီးယူထား Amigos နေနေတော်တော်လေးကောင်းနေပြီ Amigos ရဲ့ line changes တခုကအများကြီးဒါသူတို့အနေနဲ့ဒါသူတို့ရန်သူတော်ဟောင်းဆိုရင်ပဲဒါဒီလောက်ထိပြက်နေလိမ့်မယ်လို့တော့မထင်တော့4 vs 18ဆိုတဲ့အချိန်နေထိပေါ့နော် okay လက်ရှိမှာ red carrot to make a lane ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်က win type fight two sides 10ပြန်ကြည့်တဲ့ classic fisher baby white တစ်ချက်မှာအကုန်လုံးတော့ပြန်ဆုပ်သွားပြီဗျာ terrain ကကျိုးသွားပြီဒါပေမဲ့ရန်ပုံမှာပြေးဝင်လာ standard check ကမှန်ကန်သွားပြီဒါပေမဲ့ two sides ကပြေးဝင်တဲ့ huge downward chest ကများတယ်ဒါပေမဲ့သူ့အနေနဲ့ကူတော့လိမ့်နေဒါပေမဲ့ Juror နဲ့ရောက်ပေါ်သွားသေးဗျာတစ်ဖက်မှာလည်း camel က hashtag ချုပ်ထားတဲ့အထက်အရှင်ရောက်တောင်းနေချင်ပါသူ့ teammate တွေအကုန်လုံးပတ်သွားပြီလိုချင်တာ mega terror ပြန်ပြီးခေါ်လာ huge ခေါ်လာတယ် Amigos တွေကဒီအချိန်မှာသူတို့ team ဘက်မှာလုံးချင်တယ်လုံးနေတဲ့အချိန်မှာ Rocky Project space တွေပြန်ရှာအဲ့ lane face တွေလုံးဝ core post တွေတော့တီးနေတယ်ဗျာအဲ့တော့ Amigos သူတို့ဘာပြောလုံးဝဒီ all in ပြီးဒီ battle join လိုက်တယ်ဗျာအဓိကလေ Amigos ကသူ့ရဲ့ damage ကအရန်များနေတဲ့အချိန်ကြီးကောင်းကောင်းနားလေဆိုတော့သူတို့ team fight ကိုပြေးဆိုင်ပါပဲဗျာအဲ့ဒီမှာနည်းနည်းသူတို့ space ရှာနေတဲ့အချိန်မှာပြန်ပြီးတော့ team fight ကို join မ join လို့ရှင်ပေးရမှာဗျာဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါဒီ damage ကလည်းလိုနေရဲ့ item တွေကလည်းလိုနေရဲ့ 3v2 တွေဒါ 2v4 တွေဆိုင်လို့ရှိရင်တော့ Rocky Project ဘက်ကတော့အကြရှုံးများမှာပဲပေါ့နော်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်လက်ရှိမှာတော့ဒါ facial work ကတော့ကျွန်တော် Amigos ဘက်ကတိကျမြင်နေဘသူကဒါ rotation လုပ်သွားလဲဘာညာကုန်မြင်နေရတယ်ဒီချိန်မှာလည်းကျွန်တော်ဒါ Rocky Project ဘက်ကသူတို့တစ်ချက်ပြန်စောင့်ကြည့်ရမယ် Amigos ဘက်က facial work တွေဘာညာ jungle ဘာညာအပိုက်စီးယူတာရှိပဲဒီချိန်မှာသူတို့လည်းဒါ objective battle တခုတော့စောင့်ကြည့်အောင်ပါပဲ Baronesha buff လည်းရှိတယ်
ဒီဟာယူပွဲကလည်း Gen 5သူ့တွေနောက်ကပေးမဲ့ poke damage တွေအဆင်ပြေတယ် Gatling gun missile အကုန်ရှိတယ်ဒီပေါ့နော် blinding grenade generate တွေ sorry grenade တွေအကုန်ရှိရပေါ့နော်ဂျာမှလည်း UJ နဲ့ကောက်တေချာကြည့်ထားတယ်မှာ X-Lee နဲ့ချင်းနေမကောင်းဗျ exhaust ပါတုံးထားတယ်နောက်လေးပြန်ဆုတ်ထားတယ်ဗျအောက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒါနည်းနည်းလေး normal guy နဲ့ hashtag ပါချုပ်ပြီးတော့ထိန်းထားတယ်ဗျ Eugene နောက်တော့ပြန်ဆုတ်ထားတယ်သွေးနေ hashtag ကကုန်သွားပြီမဲ့လေ physical တစ်ချက်ပါရပဲရှိုက်တယ်မှာ Jewel တစ်ချက် classic ပေးရှာ1 man ပေးပြီးတော့ကျွန်တော် Gen 5နောက်ကနေ Valkyrie Gatling ကနေတောက်ရှော့တော့ပေးတယ်ဂျာပါနှစ်ယောက်တော့ထပ်ပြီးတောင်းသွားတယ် Team fight မှာ double kill တော့ over normal guy Camille okay နေပြ Rookie Project စပြီးကျွန်တော်ပြန်ပြီး dive ခံနေရတယ် steady attack ခဲတာနဲ့ gut သုံးတဲ့ချက်ပြေးနေရတကွက်အဲ့မှာကျွန်တော် normal guy ပြေးဖို့ dive နဲ့ချက်နဲ့အစင်မပြေးပဲ damage နဲ့ခံစားရင်နောက်က mega terror တစ်လုံးမှာထပ်ပြီးရှူသွားတယ် Amigos အနေနဲ့အခုအချိန်မှာသူတို့လုံးရှိတိုင်းလုံးလို့ရနေပြီ Rookie Project နဲ့ lower Team fight side တွေမှာကြာရှုံးမှုတွေအရန်များနေပြီဗျလုံးဝကျွန်တော်တို့နှစ်ကောင်မဲကြံတော့တယ် defense ဘို့အတွက်ကတော့သူတို့ record healing လုပ်မယ်ဒါဒီဘက်က Amigos က down shot pressure သူတို့ timing ကတော်တော်လေးမှန်နေရပဲပြောရမယ် monitoring နဲ့ Pronisha မှန်တယ်ပြောသူတို့ဒီ monitoring ကိုပိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော် Pronisha try ပြီးအဲ့လိုတော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ team fight တခုကိုသူတို့ပြေးဆိုင်မှာပဲဗျ Pronisha ကိုသူတို့ focus လုပ်မယ်တင်တယ် focus လုပ်ပါမယ်Rookie ဘက်ကသူတို့တူရပါပဲဘာလို့ Amigos ကချင်းတယ်လေ Pronisha buff ယူရင်သူတန်အန်လို့ရတယ်နောက်တဲ့ပတ်တယ်မှာကျွန်တော်နှစ်ယောက်ကြာနေတန်အန်လို့ကြာပြီး Rookie Project ဘက်ကအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ချက်ပြန်ကြည့်တယ်ချက်ကိုလမ်းကြည့်တယ် passive တစ်ချက်ဝင်သွားတော့ Ionic H ချက်ပြန်ဝင်သွားတယ် Spike ကိုရောက်ပေါက်တာမရောက်အောင်ခပ်လေးကရောက်ထိသွားတယ်ကျွန်တော်ချက်တောင်းသွားနောက်တစ်ယောက်မှာထပ်ပြီးတိတ်ဆုံးသွားတယ် Gavon တေးသွားတော့မှာ Ace-Lee hashtag ကချိုးခဲလိုက်တော့ပဲကပြေးဝဲထိတဲ့ Drew ကရှိန်ဟိုးတော့ပြတ်သွားတိလိုက် UJ Classic Fisher လောက knock over ဖြစ်သွားရန်ပေါ်မှာကတော့တယောက်တည်းငကားတက်နေတယ်ဗျကဲကျွန်တော်တို့ရန်ဖို့မာနေနေတော့အိမ်တော့ပြန်တင်နေဆိုပေမဲ့လေဒါဒီဘက်ကကျွန်တော် Minion Wave က Emperor Buff နဲ့ဆိုတော့ Nexus ကတော့ Dead Try လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ငကားတက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ပြန်လိုက်လိုက်တော့ဟာဟဲ့ Nexus ကြီးကျူပါပြီကျွန်တော်တို့တကယ်ကိုကောင်းတဲ့ Amigos well play ပါသူအများကြီး changes ဖြစ်သွားတယ်နော်သူတို့ changes ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် game လေးကပြီးဆုံးတော့ခဲ့ပြီပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ဆုံးရန်ပေါ်မှာရောက်လာပြီမဲ့လေတကယ်လဲ Nexus ကျူပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ game ကတော့ Amigos အတွက်ဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဗျOkayကျွန်တော် Amigos ဆက်ဒီ live changes ကလက်ရှိကြီးစုနေပရိသတ်လောက surprise ဖြစ်သွားမလို့ကျွန်တော်လည်းမြင်တယ် SD40 ရောရှင်ရင်းခံစားချက်ဘာညာအကိုအချင်းကြီးဘာညာကိုရီးယားဘာတွေခံစားရတယ်ပြောပါအောင်အတိုင်းပြောရလို့ရှင်ကိုရီးယားတော်တော်လေး surprise ကမှ base surprise ဖြစ်သွားတာဟုတ်လို့ဆိုအရင်တော့သူတို့ line edge changes ကိုသူတို့ change လိုက်ပြီးနှိမ့်သွားမလားလို့တော့ထင်ခဲ့တာဒါပေမဲ့သူတို့အများကြီးပြောင်းလဲလာတယ်ဘယ်လောက်လဲ base surpriseနှလုံးသုံးလုံးပေါ့ base surprise ဘယ်လောက်လဲရမ်းကျဲတဲ့ okay အဲ့တော့ဒါ Amigos ရဲ့ lane ဒီ lane control တွေဆော့သွားတယ်သူတို့ခဏလေးအတွင်းမှာပဲเนาะသူတို့ changes လုပ်ပြီးတော့အများကြီး connection မိနေပဲပြောရမယ် Amigos က line ကောင်းတာဘာစားဗောနော်ကျွန်တော် connection တကယ်မိပါတယ်ပြောမယ်ဆိုရင်လုံးဝ last pick ကတော်တော်မှွေတယ်ရှေ့ပွဲမှာ fan ကိုမဲတော့ကလည်း Viger မှွေသွားနောက်ဆုံးပွဲထပ်ထွက်လာတဲ့နောက်ဆုံးပွဲပါ Irelia မှွေသွားတယ်တော်တော် performance ထွက်တဲ့ playing style နဲ့တူပဲ draft coach ကဘာတူလဲမသိဘူးကျွန်တော် coach ကိုကြားတာတခြားတယောက်လည်းမမှန်လားကျွန်တော်အရင်မှပြောတာမှားသွားတယ်ထားလိုက်ပါမှားရင်လည်းပြောခဲ့ရမယ်မှန်ရင်လည်းဒါကျွန်တော်ချီးကျူးရမှာပဲအဲ့တော့ Rookie Project ဘက်ကဒီပွဲမှာလိုအပ်သွားသူတို့ဒီပတဲမှာ decision တစ်ခုလေးနည်းနည်းလွဲချော်မှုလေးဖြစ်သွားတယ် Thresh ကိုကျွန်တော် third play မှာပစ်လိုက်တဲ့တစ်ခွက်မှာလေကျွန်တော်ပြော the box ခဏပဲထိန်လို့ရပါဟိုကောင်နဲ့ကျွန်တော် mobility ပြင်းတဲ့ကောင်တွေဆိုတော့ပြဝင်မယ်သူမှကျွန်တော် Valkyrie dash ရှိမယ်ကျွန်တော် hook shot ပြဝင်သွားရှိမယ်အဲ့မှာ B က flash နဲ့တုံးပြီး surprise proto box နဲ့ပြဝင် dive ထိုင်အနေထားပါဒီပွဲလဲကျွန်တော် support နာကိုတော်တော်အလုံးလုံးတယ်လမ်းလျှောက်တယ်လို့ပြောရမယ်တစ်ဖက်မှာ Rookie Project ဘက်ကတော်တော်ဒီပွဲ decision making အနေနဲ့လူအမှုတစ်ခုရှိရလို့ကျွန်တော်မြင်နေဗျဒီက B ကစောစီးထောင်သွားတဲ့ပြင်ရောရင်းပိုင် free hit ရတာနောက်ဆုံးတော့ ice bone နဲ့ပါထည့်ပြီးလော်တော့တာပဲလို့လေလက်နဲ့လော်အဲ့ပါစီလော်လော်ဗောနော်ဘာပဲကြောင့် Rookie Project ဘက်ကတော့တည်တဲ့အတိုင်းပဲဒါသူတို့ဒီ draft ကတော်တော်လေးအဆင်မပြေသွားဖြစ်သွားခဲ့ဗောနော်ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ပဲနည်းနည်းလေး draft ကလိုချင်တဲ့အဲ့လိုမျိုးအရင်လောဘကြီးသွားခဲ့မယ်ဆိုရင်အရင် speed လိုအပ်တယ်သူတို့ draft ကခုနပြောလို့ fan base ရန်လိုတာဟုတ်တယ် fan base ရန်လိုတော့ကျွန်တော် Amigos ဘက်က jungle လောက aggressive win ဆော်တယ် jungle တေချာအပိုင်းယူလိုက်တယ်ဆိုတော့နည်းနည်း fan base speed ကပျောက်သွားတယ်ရန်မှာလည်း fan အနေနဲ့ခက်သွား just ဆိုတဲ့ကောင်ခုနပြောလို့ပဲ mid early mid late ကအကုန်တေချာကြည့်ရတယ်အဲ့တော့ queue ဆိုင်ရရပေါ့နော်ဘာပြောကျွန်တော် game way လေးရလက်ရှိ 1-0 for Amigos ကျွန်တော်နောက်ထပ်ပွဲစဉ်နဲ့တူပြန်လာခဲ့ပါအောင်ဗျာအားလုံးပြန်တွေ့ကြပါမယ်ပြန်လာခဲ့ပါအောင်မယ်
Hello everyone and welcome back from Prodigies of Immortal. Yeah. That's why we came number 4. In the match 3, like Amigos versus Rookie Projects. You know, like Amigos it really changes. Yeah, they got a lot of improvement in that time and they're really strong. I have the same age and they just proving we are really strong in that time. Don't understand me. They're just saying like that for to me. Yes. Maybe I really know about that two side is really strong at mid player. Maybe you know like there is the old player of the like in the Wild Rift. He transfer many changes to the team. But Yeah. in the Amigos, the new lineup is very connection and well organized team. That's why they call the match 3. Yeah, next match. They match where we Falcon versus. Apoi Esports from Yeah. the Malaysia team. Yes. Maybe one of the Malaysia team. I heard about that is really stronger team. I watch in no life. Maybe Apoi have really well organized and that Rookie team pressurely named is really nice. I prefer that. Yeah, and also they just understand what they are picking and what they are doing, and they can do so well in that time. And the draft it already Steph. Yeah, Falcon is in trouble time. Maybe that can be a challenging for the Apoi Esports. Yeah. They already banned about the Fiora. Yeah, they just found Fiora and also Apoi Esports didn't give decent. Sana, that's it. Just a respect ban from the Apoi Esports, and they just knowing so well Falcon. Yes, I wanna say they're just doing some homework. Maybe most of the team mostly don't let you take the center draft. In this matter, maybe in the She's so early, broke. Yes. yeah, in that early patch center draft, maybe most of the team can be challenges against that drafting. But however, center now, like the partner Nunu and Gragas is really strong at teammate. Yeah. That's why they don't give a center draft. I think. Yeah, and also he can be a partner of Galio, and that's a really strong in the late game. And also his partner can get a lot of AP damage in the battle, so they just ban Sana. And also the Apoi Esports they're banning Morgana jungle. That champion can be jungle and also can go mid, and his binding really strong in early game and also mid game, and he can store every single one who engages for enemy team. That's why he got banned. And also they ban Cheese. Yeah, James is really broken champion. In that matter, can be in another mid lane or like pro lane is really strong. Maybe like there's a really different range and melee. That is. Yeah. That's why. Yeah. Yeah, we have seen that Jace it really broke in the last match, and also he can get a lot of damage in the battle. He can do a lot of things in the lane, and also Falcon Esports they just banning Galio and they didn't get enemy team to the Galio. That's a really fussy playing style, and they are just banning. Yeah, they are just banning Meta champion. There is nothing special in Falcon Esports. They just got Revo Karma. I'm so interested in this Karma. Yep. Revo is really look like similarity of that champion. Like also pusher and single target enemy for that Revo. He also play aggressive play style. Yeah, he that's just aggressive player, and also he just push into the lane, and that champion can join but it's so much faster than other champion. And Swanty is picking just, and that's a lagging call, and yeah, they're just trying to go laggy. I really like their draft stat in. Look at Apoi Esports. Maybe like Trash and Renato. That crocodile can be a really trouble time. Because of the jazz, can be they have a lot for immune and also stand for that Emperor have a lot of damage in the late gate. But they call Thresh, that can be a controlling and catch up the side of the set and also come in. Maybe just and also come in dive into the initiating. But however, the flea and the boss can be deleting and against to the team of the Falcon. Yeah, if Falcon is just picking mobility champion, and also that champion can control a lot of member from Apoi Esports, and they just got mythic set. One of his mythic signature champion, and just Apoi Esports is just picking like Yep. Corky, and that's really nice to avoid that champion Kangin, and he got just his Fokri is really strong in the battle. And also I wanna say they just banned Sick and Virus. They didn't give decent champion. Maybe like I think Mood and also Koki can be a melee. Mostly the most of the team are really would like to play about the Koki to the melee. But however, it can be a EDC or not. But they already banned about the German full unleashing the side of the Falcon. They don't give a jungle the side of the. It is what is it? It's really strong yet in the team. Yeah, there's no jungle, so they just ban Lee Sin and Javanfro. I'm really interested in what will fit
by the Apoi Esports, and they just choose cards. I think that went over easy to against Jazz. Yeah, they're just really choosing cards. Just yeah, what would decent word choice? He would choice, and I think that would be an ABC. ABC are really interested about that. But however, the side of the Prime Esport, they choose the cases. That can be isolating champion. Maybe how to catch about the cases. Like an yeah, maybe they have 3 fighter flowing the Falcon Esport. Yeah, cases is really trouble time for that. Yeah, he can hit no one in the early game and also mid game, and we hope that Apoi Esport can go to the late game and can get a lot of damage, and that's it for him. Yeah, that's a really trouble time for the Apoi Esport, and they just Falcon Esport, they're just playing 3 fighter and 1 assassin who is an ABC, and that's a really strong draft, and every single fighter can initiate the battle. Oh, that's a really fancy pick. I'm really surprised about that. That actually can be the one of the against champion for that Falcon Esport. Because of they have a shuriken and also Prophet Edition, that can be solved that problem of the 3 fighter flowing. Yeah, he would hit everyone he hit by and he didn't get that armor, and she can do a lot of things in that 3 fighter flow to against Falcon Esport, and that's a really nice draft. That's a really fancy playing style, and I want to see what will happen in this style. And yes, they can initiate the battle with that crocodile, and also that Akali will control to the brown, and that's a really trouble for the brown. Yes, they must take care for that. Yep. However, 3 fighter flow have a little bit risky for that because that can be a lot of damage, and given in the mid game or not, in the early game they need to save play and patient. Don't join the battle. That is good for the Falcon Esport. We'll be right back with in game, and yeah, we'll be right back. Right back soon. Minions have spawned. Yeah, that is really interesting. The team, the side of the Myanmar team from the Falcon, and also representing team like Apoi Esport from the Malaysia. Yeah, ladies and gentlemen, welcome back from Falcon Esport versus Apoi Esport best of 1. And also the game already started, and they just wanna control in the mid lane, and they just having the mid lane now, and that's really good. And yes, they just wanna give some experience, some goal to the corgi, and that's a really good. They really look like to give it the pressure in the they can be a mid-T. Yeah, our mid-T is really a lot of pressure in the gate because trash, and also actually they need to watch it about that. Yeah, to watch in the run later. And also Revo. Revo need to save play because he has a lot of crazy players time. Yeah, oh look at Showtime, he just so much aggressive in that time, and they know trash, and they just wanna dive to the cocky. That's a really impressed. I wanna say that's a really impressed. And yes, as you know, the assassin champion can get a lot of damage, a lot of damage to the enemy team back. They must take care about the stand. If they got a stand, that can be a shutdown for that. Yeah. However, we couldn't wedge in the melee the Kaiser and Tintin. Oh my god, that is the Kaiser for that. Not the Mitty is really need to be careful about that. And falling back now, I did that will be maybe hesitating, and maybe he going to trying to get the scalar to get the try to vision. We forgot to say something. Somebody is speaking comment. This is so much interesting in that time. Yeah, that is a capture, and also spray the side of the the first blood, the side of the DC is getting now, and also Mitty is trying to get the kill for the 2-man. Is now really nice. The Vanguard is the 2. Yeah, the Kaiju also DSAM is really risky for that, and giving back the win. Yeah, they just trading, and also Revo didn't join the battle, and he just take a risk a lot in that time. And that's a 3 champion key for the Falcon Esport. Applying just covered 2 champion key. That's equal, and there's no too much different back. Falcon Esport, they're just really showing who is Swampy, Jang, and Kame. I think that's Revo will be pick Kame, and Swampy will be just, and now my prediction is just wrong, and Swampy is just picking Kame. I'm really interested about that. Yeah, because of the need to be speed the side of the Revo. So that's why I need to be safe play and patient.
However, Falcon Esports trying to get a kill and also facing their battlefield, but that fortunately they got the lower K, the 3v2, and also maybe leading the 10 or 1k goal lead. Yeah, Decent just got champion K, but he just give it to the mid laner and number in the target. Yeah, 20 is also chases away. That's the move if getting for, but and now that will be not easy, and Milty and also Revo getting the speed and ganking now in the mid lane. Yeah, I want to say they must take care about the Showtime Gara, and he will be the problem for the in the lane game, and they just control into the mid here, and that's what we came for the Apoi Esports, and that's a really nice gang here. Yeah, that is the surprise. The side of that, it is what it is. Really nice, the jungle. The side of that Mitty, a little bit out of the position. That's why he got in a kill. Maybe 3v3, the champion kill, a little bit safe. In the draw lane, the trash, and also cocky a little bit. The free hit it, like free to stand speed for that. Yeah, that cocky is just fanning freely, and also look at Showtime. He just put in demand play for that, and that was against every single. How can I say for the physical damage in the battle, and he just trying to annoy every single one from the side of Apoi, and they just switch the lane, and they choose to control in the battle or the rehearage. Yeah, maybe the objective will be strong at Kami at Kaishu. Got Infinity off to take care of the Akali for the side of the Shuriken. That can be against the side of the Falcon. That's why the 70 and also like that Janget is really focused on the objective. Maybe Rehari trying to be a Falcon Esport. Apoi Esport, that can be a trading or not. But there is no one in the side of the Apoi Esport in the Rehari camp. They will take it about it. Yeah, Falcon Esports, they know they can go for the dragon, and they will push to the barrel lane. And yet how can I say for the military has too many HP, but Apoi Esports they got that, and Falcon Esports they will push to the mid lane, and that will be a battle for that. Is going to be fine or not? Try to push in. The 20 is steady now. Not easy the Kaijo in the smoke ganking, but the Rehari if time into the turret. Not to get the first turret. Yeah, maybe a little bit different. That is. Yeah, they just got one goblin, and now that will be a battle for the Swanty. He wanna dive to the battle, but that would be easy. And the bullshit Karami, and she wanna chase every single one. But Falcon Esports, they are just forward perfectly, and Apoi Esports they didn't get napped in from that. Yeah, however, the ball is really wasting of the ultimate. That can be a delivering of the Apoi Esport against the Falcon Esport. Now that is working about the ability can be carried as now the champion is now 20 coming to the poor, and now that's what it 2v2 or not. That is really dangerous, and getting the kill the side of the Falcon Esport really nice, and she also getting forward with the 0 HP. A little bit absolutely perfect time. Yeah, don't understand the power media. He just chases every single one. That will be a perfect execution. He just wanna smoke with. Oh, that's perfect execution really fast here. Even will take down the mid, but that will not be easy, and they chase it to the Kaido. Oh, the nice coming, but Honey Flu is saving his life, and that will be easy. And that strike coming for Shota is take down to the Kaido. That's why be another kill for the Falcon Esports. Silent Strike can also demonstrate justice. It can be the gift of the Apoi Esport. A really nice matchup in the mid lane, and also has taken down the side of the Falcon Esport. Maybe they're getting forward away in the bro lane. The mood is pushing the lane. Yeah, that's a nice boost. That's a really nice boost from the Apoi Esport. And they're just controlling lane, and that would be a first tower for the Apoi Esport. But they just call 2 goblins is that time. That's really good. They just comparing each other, and they just falling in that time, and they just carry about their draft, and they know they can't do a mistake in that time. That would be a big mistake for that. Yep. Maybe the Lycan move and also Revo caught the fights item. A little bit difference with the Black Cleaver and Trinity Force are all under supporting and Black Cleaver and also reducing the HP. However, the join the battlefield, render turn at Crocodile can be supporting the Apoi Esport. Yeah. Yeah, that's will be a lot of difference between him and Showtime, and they wanna take first tower. That's will be a first tower for the Falcon Esport. They just go first tower. Another way objective will be small in 8 minutes, and they wanna do a better Falcon Esport. Yeah, that will be waiting, try to get the gate, not easy, grounded, and also Betty got the kill. The side of the Apoi Esport need to be care about the Falcon Esport already chases, and lane put pressure is really nice. Yeah, we just forgot about the Rebo, and he's just pushing, he's just farming, he will kill everyone in the late game. Yeah, Apoi Esports, they must take care about that. Kazit really need to find in that time to against that Rebo. Is really need to care about it, and also location. He can do nothing in that time against Showtime. He's really strong in that time, and he can get a Martian who is tried. That's a really hard have damage from
spoke. Yeah, don't forget about the Revo. The Revo, a lot of space to fan about that they got now what maybe over 5k. A little bit different between mood. Maybe that can be a different in the battlefield. The point Esport, that's not good the side. Maybe if Falcon Esport have 3 fighter flow in drafting, that can be a lot of damage after 10 minutes or not. But however, Revo also got like trading force and also current time ability can be initiated a blocking a casual a little bit of the position that can be allocated for that entry for and not for we went like and also it is what is the coverage for that. Yeah, execution is just finishing and doesn't want to dive to the battle and but that one of easy and he's the stamina every second and he just wanna do a death standard to the side of the Falcon Esport but that one of easy they just knowing about that and think a lot of mobility in depth time. Yes, Revo is just controlling the laning and Rihara already spawned Apoi Esport they must take care about that and Swam they just taking the Rihara they are so strong in depth time and Falcon Esport they yeah, that anti can be initiated. The boss is a little bit wasted. But however, they got the kill 4v5. Not good the Falcon Esport. Trying to get a kill. Showtime is really steady. And the Jacket get a little bit not different. That might can be showing off their performance. The Shy come to catch up the flame. Not good the mode. Nice and hitting and trying to get the kill the Apoi Esport in the category. Look at Revo. Yeah, they're just controlling Showtime coming. The Must finish and nothing happened. And so they just want to control. But that one of easy for Falcon Esport. Yeah, he just want to control every single one. Best 4v5 situation. He just down. Falcon Esport. They are just down by 3 champions in that time. And they just give drift to the Apoi Esport. 3-1 trade, not good for that. Maybe in the time, Falcon Esport can be showing their performance in the battlefield. Because of the drafting can be a little bit work for that. Maybe a little bit misunderstanding for that. Because of in the jungle, the side of the Rihare, after initiating it, but a little bit early and studying the battlefield. That's why they play the battle. Oh, look at Swandy's mind. He just got Ocean Trade in that time. That's a really nice for the Falcon Esport. They just got 2 objectives, but they give that 3 champions for that. That's a really woe for Falcon Esport. They can do a lot of things in that with Dragon Dragon and also Rihare in their hand. Maybe in the second objective taking the Falcon Esport is really nice. However, the mythic got Black Cleaver and Yamagos play. Aspect damage because look at the current and also showtime. Like demo play, look at the match and casual out of the position. Also, Shim can be coverage for the plate, can be the 3-man, and also Rihari can be as that team come to the party. Try the Revo a little bit low HP, and also Silent Strike can be coverage for that. That can be a hit and try to get a K. Not easy. The casual pulling the 20 and not easy. But the mood can be the dry. The Rihari can be trying to target. Better move if the dominate trying to get a K. The 20 is little bit out of the position. Now there is the K, the side of the Mitty. Really nice, the side of the Falcon Esport. Yeah, they just got 3 champions in that time against Falcon Esport. They just showing what they are. And yes, Apoi Esport they just trying to defend. But the Rift is just going for the tower. And they just got 1 Goblin again. This is so for the 1 Rihari. Yeah, individually, really trouble time of the Apoi Esport because they have maybe therefore given the damage a lot in the early game, but not easy. The Falcon Esport influence and also follow damage a lot because of the 20 have that doesn't try to use. That is single target the enemy for the Kaiju. Maybe that against for the Akali can be the not easy for that. Yeah, they're just so well organized to get Apoi Esport and yes, Apoi Esport. Sorry. Apoi Esport is just doing so fine. Yeah, don't forget Apoi Esport. They just showing one time in the battle and they just win the battle for the once and they just try to move it. Now they traffic. They catch it. That is to be a secret the kill. Maybe the 4v5. Trying to be not Apoi Esport a little bit dangerous for that in the jungle. Get the rubber really out of the position. Fleet can the cash out in the battlefield. Now the Akaisho is trying to get the key back. That is sacrificed to the team that 3 the rest of the 3 got the 3 man. That man can be the easy, not easy sham and a little bit low HP, a double kill for the decent the side of the Falcon Esport. And also 20 hitting the damage, not easy to get into the jungle, the side of the Apoi Esport. Yeah, Revo really low and now Falcon Esport they're so low. DC just showing hits. Oh my god, that's spicy, really nice. DC just got another champion kill for that. They're nearly to Gus. They're so close to Gus. First day for that Falcon Esport. They know how they're playing to against Apoi Esport. And look at the play. They're just playing so perfectly and they just
That's how it controlling to the every single one, and Showtime is just controlling. Showtime is just taking every damage from the tower, and that's a really nice. Swanty is so much powerful well in that time. Look at this, he's so low, but he don't care. He know he can care to that cocky, and he just knowing his ability how to use. Yeah, the side of the Apoi, the cousins can maybe work for that. As I mentioned about that, he can be at the battlefield because like a little bit squishy type and also assassination. That's why DCM all of the full coverage. Yeah, they must separate to the battle, but Falcon is just organized and they just doing so fine. They know Apoi Esports draft and they are just destroying their draft. Yet, and that time Apoi Esports they solo and look at good number. Falcon Esports they are just leading 7k now in that time and they just trying to if I trade, and that's why we are better. That will not be handshaking objective trip, but they know it reherit. Yeah, Corky, Pokri, and Kami, and now the follow-up damage not easy. Join the gun and the side of the team, get it to the K, shut it down to the side. Deep Sand is from the side of the Apoi. The rest of the team, the 3-man down the side of the Falcon Esports. In the trouble time of the Transempty, reviving time. That's not easy in the here. 3-man Apoi Esports and also Swanty. Time to not to be escaping time. Ooh, you're gonna take down to the Swanty, and that's a really good camera from Apoi Esports. They just knowing how Falcon Esports play. They just separate the battle and they just doing it better and they winning. Yeah, that's a really nice damage from the Kaisho, and he just showing his perfect execution so well in that time, and they just got full champion from the Falcon Esports. That's a really nice camera. I wanna say there's not too much different in that time. Look at the good now one. They just got 4k now up in that time, and yes, 70 versus 30, and also they just got infantry. That's gonna get a lot of advantage to him. And look at it was 80 item. Yeah, that Kazi had a lot of item in that time. He got Black Cleaver and that Leo Dash Star, and that will be a nightmare for the mid team and also for the decent. Yep, DCM have also a lot of damage if Cloudy Torment, and also that can be nightmare for the side of the the Corky. Maybe the steadying, the initiating, the Prime Esport, maybe that is really nice. That conversation was really nice, as I mentioned about that, trying to push in the mid lane, not easy, but still life in the Bernasha. Yeah, they just solve a problem for that, and they know how now they now know how to play against Falcon Esports. Falcon Esports, how will they do about that? And look at Revo, he just got BRK in that time. He really strong to against 1v1 situation back. Apoi Esports didn't allow that. They just control the fake Revo, and he didn't have any magic resistance. And that's it the problem. Kaishu can do so perfectly with his 3 items. He just got living and also target. That's it a little bit, not a little bit. That's it too much. Yeah, we got to wedge and also try to get the K Kaishu in the smoking. Not easy trying to get the K the side of the Falcon Esports. Also came to join the party. Coverage for the team. They are pushing to the mid lane. The Revo also pushing in the mid lane. The mood is recalling. But that is a problem the Apoi Esports. Yeah. Maybe Revo can be the pushing in the side lane. But they are full match and also trying to get the keeper Nasher. Yeah, that's too risky. Yeah, they know who is people and they no one. They are just trying Baronesha is so low now. Apoi Esports they must take care about that. Yeah, they see, but there's a little bit late. And also Falcon Esports they just got Baronesha in that time, and they must take care about the Revo, and he's scoring him. Yeah, that can be initiated. Not easy for the Shuriken on the body of the Revo. Maybe Falcon Esports trying to get the key and need to push in about that. But however, Apoi Esports is really nice. Falcon Esports has burned it again and again. Not easy, but maybe a little bit waiting the time in the Brunesha, and also Cloud Ray, Ultra Cloud Ray will be the spawn at. Yeah, Falcon Esports they wanna try a battle, they wanna do a party, but that one be easy, and that Magataro can take down every single one from Apoi Esports. They are just chasing to the Falcon Esports. That one not easy, move chasing down Falcon Esports. They are just forward in. Yeah, after move is coming in now. That's not easy. The boss can be delayed. The side of the splitage damage. Oh, now a really low HP. The side of the jungle is coming. The take down the side of the Swanty, and also Swanty is chasing the Kaishu. Also take down the side of the rest of the team. Just only 2 men. How to defend? That is a really difficult caution. The Falcon Esports hitting the Nexus and getting the victory. Nice. The Falcon Esports the game win of the victory. Yeah, that's a really nice from the Falcon Esports. They are just taking 2 victory in
in-depth live stream, and that's really good for them. Yes, they just showing what they are against Apoi Esports, and that's it. Really fancy play, and Revo is just controlling in the back line. That's a really good. Look at last play. Revo is just controlling back line, and now she just know how to control Revo, and he just descended to the Revo, and Revo can do nothing in that time. But every single member from Fago Esports give follower damage. Apoi, there is a little bit good. Good now what is. Yes, they're a little bit good. Leading, yeah. Yes, leading from the Fago Esports, and that's it. The reason why they can be better in that time. Yeah, however, the side of the Apoi Esports really nice of the well nice. I prefer about that composition. However, the Fago Esports maybe a different between that drafting. They choose the 3 fighter float. That can be after 7 minutes. They got a lot of free speed to famine for that. That's why. Maybe the Fago Esports get the victory. Apoi Esports, the side of the Malaysian team, also good for that. Yeah, they just try to solve that problem with Akali, and that's Akali can do play so well. Shido is really strong in the battle, and he can play so well back. That's not easy. Yeah, Fago Esports knowing that Shido is really problem for them, and they're just controlling him, and yeah, there's no AV damage. No one can control Showtime, and also the Revo really strong, and also somebody just chasing every single member. He just knowing how to control Apoi Esports drafting, and they just so understanding from the Fago Esports. That's a really nice match. That's a really nice match from the Fago Esports. Yeah, the side of the for Apoi Esports and Jankolar cases. Maybe a little bit trying to difficult to fight the battlefield because really squishy type, and also Kaisho to steady there or getting down or maybe try to get the key not easy because of the show time Alorishi versus Mac. That is to be against for that. That can be a major resistance. Yeah, that's it too much. That's it too much for the Fago Esports. Showtime just tried into the it is what it is, and he can do nothing. Yeah. In the battle, and they're just targeting every single ultimate to that champion. Also, they're just controlling to the Akali. Yes, that's really nice. Look at Miti. He just giving ultimates to that Akali, and he can do nothing in the battle. Whatever, the message already added, and that's a video for the Fago Esports. We'll be right back soon, guys. Yeah.
ကဲအားလုံးကိုပြန်တစ်ဖန်ပြလဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ် တစ်ဖန်ပြန်နေပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီတစ်ခေါက်ကတော့ဒါ Falcon နဲ့ RKE ကျွန်တော်ရှေ့က Falcon vs Apoi Esports ပွဲစဉ်ကိုလည်းဒါအားလုံးပဲတော်တော်ကောင်းတဲ့ Falcon ရဲ့ playing style ရော Apoi ရဲ့ဒါ against လုပ်တဲ့ style ရောကောင်းမွန်ခဲ့တယ်အဲ့တော့နှစ်သင်းလုံးကောင်းကောင်းဆော့ကစားသွားတယ်မြင်ရမယ်လို့ညွှန်လင်းပါတယ် ကြီးရကျိုးနဲ့တယ်လို့ပြောချင်တယ်ဗျာ အဲ့တော့စားခြင်းတယ်ကျွန်တော်လည်းမဆိုင်တော့ကျွန်တော်နှစ်ခါနောက်တစ်ခါထပ်မှာထားပြီးတော့ voice ရပါညာ motivation ပေးတာထားလိုက်ပါကျွန်တော်အဲ့တော့ဒီနေ့ပွဲစဉ်နောက်ဆုံးပိတ်ပွဲစဉ် နောက်ဆုံးပိတ် အခုတော့နည်းနည်းကက်ဆက်ငါနည်းနည်းကြောက်နေမနိုင်ငံအင်္ဂလိပ်ပထမဆုံးအင်္ဂလိပ်လိုကက်ဆက်တူပြီးနာဆိုရှိန်နေကြောက်တယ်ကဲဘာဖြစ်ပါမကြခင်မှာတော့ Rocky Project နဲ့ Falcon Esports ရဲ့ပွဲစဉ်ရတော့စလာတော့မယ်ဗျကဲ Rocky Project အနေနဲ့ကလည်းဒါရှေ့မှာလည်းချိမှတ်နေအများကြီးပြထားတယ် Falcon Esports အနေနဲ့ကလည်းဘာလဲဆိုတော့လေသူတို့ပြသထားပြီးသားဆိုတော့ဘာလဲကျွန်တော်ရွှေထူးထူးကတော့ပြောစရာတော့မလိုတော့ဘူးဗျဘာပြရလဲအချိမှတ်နေဟုတ်လားအဲ့တော့ရွှေထူးထူးတော့ဘာမှတော့အရင်ကြီးတော့ပြောစရာတော့မလိုတော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ထွေထူးဘာပြောချင်မလို့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဘာမှမပြောတော့ပါဘူးဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါတကယ်မကြခင်မှာ draft ကစလာပါတော့မယ်ကင်မရာတော့စိမ့်စိမ့်ကြည့်ပဲပေါ့တည်မလားမနေ့က February 14မှာကျွန်တော်ပေါ့နော်ရည်စားမရှိရဲ့ FA လို့ကျွန်တော်ချင်းချင်းဆုံးကျင်းစုံကြည့်နေရဆိုပဲကျွန်တော်ကင်မရာပဲကြည့်ပါတော့မယ်ရောလက်ရှိကနောက်ဆုံးပွဲစဉ်နေကျွန်တော် Rookie Project နဲ့ Falcon Esports ပွဲစဉ်ပါလက်ရှိပါပေါ့နော်ကျွန်တော် Rookie Project သူတို့နေတဲ့ research ကတော့အရင်တော့ဆင်းတော့မပြေသေးဘူးဟုတ်တယ်သူတို့နေဆော့တာရဲ့ဟာရှိတယ်ဟုတ်တယ်ဗျဒါတွေမကောက်ကျွန်တော်မနေ့ကပွဲစဉ်လည်းကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ပွဲနောက်ဆုံးပိတ်က Falcon နဲ့ Rookie Project စိတ်ဝင်စားဖို့ပိုကောင်းတယ်Prodigies Project ဒီ Falcon draft ကိုတော်နိုင်ပါလက်ရှိ Falcon တော်တော် strong ဖြစ်နေတယ်ဒီပွဲမှာကျွန်တော် Falcon ဘက်ကကျွန်တော်အားလုံးစောင့်မျှော်နေတဲ့ကိုငှက်ကြီးကျွန်တော် Chaos ကြွားကြောင်းလာခဲ့ပါတယ်ဒါသူတို့အနေနဲ့ roster တော့ထပ်မှန်ပြီးတော့ပဲ changes လုပ်ပြီးတော့ပဲ Chaos changes live changes လုပ်ထားတယ်ထပ်မှန်ပြီးတော့ထည့်သွင်းပြီးတော့စောက်ကစားနေရအောင်ပဲတွေ့မြင်နေရတာပဲဖြစ်တယ်လက်ရှိ benefits ကြီးညာပေးလိုက်ပါကြီးညာပေးလိုက်တော့မယ်ခါမဲတကယ်ကောင်းတယ်ခါမဲပေါ့နော်ဘယ်သူရဲ့ခါမဲလဲဆိုတော့ review ရဲ့ခါမဲ roster ban လေးပဲမတာမှာလည်းဟစ်နေတယ်ဒါ review ရဲ့ signature ဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့ ban list ထဲမဖြစ်မနေကိုထည့်သင့်နေပါဖက်ကတော့ကျွန်တော် figure ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ ban list ထဲထည့်ထားပါသေးတယ်figure လေဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်ရန် ban နေရင်တော့ပေါ့အဲ့မှာချက်ပြီးထပ်တာ just ပြ Chaos ပါလာပြီဆိုတော့သူတို့ Chaos ကိုလည်း use ဆိုင်ပြီးဆော့မှာ Chaos ဆိုတဲ့ဒီ champion nature ရက Chaos ရဲ့ကြောဒါ ganking လုပ်တဲ့ Bron lane နဲ့ဂျာ chemistry မိဖို့ပါညာရေးသူတို့သိတယ်အဲ့တော့ Chaos နဲ့ပိတ်တာပါညာရှိပြီဒါတွေမကောက်တစ်ဖက်မှာကျွန်တော်တို့ဒါပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင် benefits တွေမှာ Morgana ကိုပါလို့သိတယ်ဘာလို့ဆို first pick ကကျွန်တော်တို့ဒါရမှာ Rocky Project banner ဒါ Ace Lee ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါသူ့ရဲ့တခြားကောင်မဟုတ်ဘူး signature action တော့ ban list တွေတကယ်ဟိုမှဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲအရန်အနွမ်းဖြစ်တယ် public match တွေမှာပါလာလို့ရှင်တော့သိရမလားကိုဘက်၄កောင်လောက်တက်ပြီးတော့မှအဲ၄កောင်လောက်တက်ထားတဲ့ကောင်ယူတခါတည်းပြန်တက်သွားပြီးတော့ဟိုအကုန်လုံးပြန်ပြီး revive လာတယ်ပေါ့ဆိုတကယ်ဆိုးတယ်ပြီးတော့ဒါ Ashley ရဲ့ဟို one shot hit signature champion ပေါ့နော်အကြောင်းမို့လို့ပဲလဲ ban list တွေကိုထည့်ထားပြီးတော့ပဲတစ်ဖက်ကတော့ Garel တော့ပြန်ပြီးတော့ ban ထားသေးတယ်လုံးဝ show time Garel မပေးဘူးလုံးဝခုနပွဲစဉ်မှာလည်းပဲ show time Garel တကယ်လုံးပြသွားတယ်ဒမ်းမြောက်ဖို့လည်းထွက်တယ်မာလည်းမာတယ် baby sitting လည်းလှုပ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတော့တကယ်ကောင်းတဲ့ Garel ဗျအေးလားတကယ်ကြီးကောင်းတာအဲ့တစ်ဖက်က Jade ဆိုတော့ first pick ကတော့ကျွန်တော်ကြက်လီစင်းဖြစ်သွားနိုင်တယ်ကြက်လီစင်းလွတ်တယ်သူကြက်လီစင်းပေးပြီးတော့ဂါလီယိုနဲ့ပြန်ထောက်လောက်တယ်ဒါတော့ Morgana လွတ်နေနေတာဆိုတော့ Morgana ရောက်ဆိုတော့ဒီ Moya ကျော် Ashley Morgana ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ယူဂျင်းနဲ့ Morgana ဆော့မှာယူဂျင်းက playing style ကသူ့ပုံစံလုံး aggressive နဲ့လှုပ်လို့ရဆော့ရဲ့ကောင်တွေပိုကြိုက်တယ်ဟာမို့ Jungle Morgana ဆိုရင်ရောJungle Morgana ဆိုရင်တော့ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ Jungle Morgana team ပေါ်အရင်ကြည့်ပြီးဆိုပြောမယ်ဆို risky pick ခေါ်ရတယ်ပေါ့နော်တင်မလား risky pick ပြောရဲဆိုချက်ချင်းဆိုပဲ show time ဒါ show time ဂါလီယိုဆိုတော့တစ်ခေါက်ထွက်လာခဲ့ပြန်ပြီဆိုစနာတော့လွတ်နေသေးရဲ့ဆိုတော့စနာများထွက်လာမလားမသိဘူးအဲ့ဒါကြီးတော့စိတ်ပူမိတယ်လုံးဝဟို intern မှာတော့မှဒီစနာက ban list မဖြစ်မနေထည့်နေရဆိုမှဒီချိန်မှာတော့ Lucian ပဲဗျဒီစင်း Lucian ဒီစင်းနဲ့ Lucian ရဲ့လုံးဝစာချုပ်ချုပ်ထားလားမသိဘူးသူနေတဲ့ဒီ Lucian တော်တော်ဆိုးရပေါ့နော်တော်ကိုင်းနေဟုတ်တော်တော်ကိုင်းနေပါလို့ပြောမယ်ဆိုဒီစင်းဆိုတဲ့ဒီ ADC player လေလုံးဝ aggressive ကို share ဖြဲ share လန်ဆိုတဲ့ player တွေမှာပါတယ်ပြီးတော့ X နဲ့ဒီစင်းနဲ့ကျွန်တော်ဒါ safe နေရှင်းမယ်ဆိုတော့ X က APC ကနည်းနည်းညိနေဒီစင်းနဲ့ aggressive ဆော့တယ်ပြီးတော့သူက play style လည်း aggressive ဆော့လို့ရဖို့အတွက်ကိုမှသူ first side တွေကို black cleaver တွေပြီးလို့ရှိရင်ဒါ BRK နဲ့ဆော့ရရှိရပေါ့နော်အဲ့နောက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒါမြင်တွေ့နေရတဲ့အတိုင်းပဲ Young Pro မှာရဲ့ကျွန်တော်တို့ Signature Champion Riven အဲ့နောက်မှာတော့ Eugene
သူ့ရဲ့ signature တစ်ကောင်ပဲဇက်ကိုပြန်ပြီးရထားသေးရဆိုတော့ Mitty ရဲ့ကျွန်တော်ထင်တာဟိုဒန်နာတွေပါပြန်ထပ်ပြီးထွက်လာမလားမသိဘူး အာရီဖြစ်မယ်လို့ကျွန်တော်နည်းနည်းယုံကြည်ကြရတယ်ဘာလို့ဆိုတော့တိုးရမဲ့ကောင်တစ်ကောင်ထိန်းတဲ့ကပါအဲ့ချိန်မှာတစ်ဖက်ကတော့ဇက်ကဘက်လိုင်းတီးပြနိုင်ပါဘာပြောနည်းနည်းထိမ့်မယ်ဆို Oriana ဆို Mitty Oriana ဆော့ဆော့စီစီကိုထုတ်ပြလိုက်တာ Chaos ရဲ့ကျွန်တော် G4 ရလည်းလွတ်နေသေးတယ် ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ benefits မှာလက်ရှိတစ်ဖက်က Falcon Esports ဘက်ကိုပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင် Mid နဲ့ Dragon လည်းအကုန်ပြီးသွားပြီ Baron နဲ့ Champion ကျန်မယ် Rocky Project တွားကြည့်ရပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင် APC တောင်ထွက်ပြီးသွားပြီမေးရပြီးသွားပြီ support ပဲလို့မှာ River ကျွန်တော်ရန်ပုံမှာစော့နိုင်လောက်တယ် ဒါမှမဟုတ်ရင်သူတို့ draft ကနည်းနည်းလေး confuse ဖြစ်ဖို့ကောင်းတယ်ဗျ mid jungle ပြီးတော့ ABC လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် mid jungle mid mid ရဲ့ jungle ဘာတွေလည်းဖြစ်သွားနိုင်တဲ့အနေအထားဆိုတော့ဒါတစ်ဖက်ကဘန်းမယ်ဆို support တွေပဲဘန်းရမှာပဲအဲ့တော့လည်း Falcon Esports ကောင်းကောင်း realize ဖြစ်နေတဲ့နောက်မှာတော့သူတို့ဒါ support တွေကိုပဲတည်ပြီးတော့ ban list ထဲထည့်နေသေးတယ် ရှင်ကြောက်ဒါ chaos ရဲ့ရှင်ကြောက်ဘန်းထားတယ်အခုဘတ်ထပ်ဘန်းမယ်ဆိုရင်တော့ Thresh Morgana အဲ့လိုဘန်းလို့ရတယ်ကျွန်တော် Thresh Leona ကြည့်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ Kafon ကတော့တခါကျ Kafon surprise ထုတ်တဲ့ Seraphine တွေဘာညာလည်းရှိသေးတယ်ဟိုးရင်တော့ဒီ Will တီတော့ကျွန်တော် Kafon ဆော့ခဲ့တဲ့ Seraphine ကျွန်တော်မမေ့ဘူးတချင်းဆိုပဲကြက်ခဲ့ဒါကျွန်တော်လီစင်းပိတ်ထားတယ် Raven ကိုသူတို့ Baron Lane တေချာမှန်းထားပြီးသား ကြက်ကိုလီစင်ပေးမကိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ ဘာလို့တက်ဆက်တယ်မဆိုပါလဲ စကားထောက်ပါ စကားထုတ်သွားတာကြက်ရဲ့လီစင်း ပေးမကိုင်ဘူးအဲ့တော့ဒီကတော့ဒါသူတို့လည်းသိပြီးသားဖြစ်ပါပါအဲ့တော့လုံးဝပဲ Chaos ရဲ့ champion တွေပဲဒဲကိုပိတ်တယ်အဲ့တော့ဒါ G4 ကလည်း ban list ကောင်းတယ် G4 လေး ban ထားတာတော့နောက်က Oriana ကိုပွင့်လင်းပြောလို့ရှိရင်ဒါ Galio ရုပ်ပါနေတဲ့အနေထားဆိုမဘန်းမဖြစ်ဘူး ban ရမှာပဲအဲ့တော့ fight ကောင်းတယ် draft ကို change ဖြစ်နိုင်တဲ့တခုကဘာရှိလဲဆို Revo ကအဲ့ Lucian ကို Baron ဆော့ပြီးတော့ပဲ Chaos ဒါဆိုတော့မဖြစ်နိုင်တော့ပါဘူးကိုစားမပြောတော့ဘူးပေါ့နော်ဒီချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ Darius ဆိုတော့ဒါ Revo ရဲ့ Darius I know the fee bro လိုပါပဲအမို့သူတို့ changes လုပ်လိုက်နိုင်တယ်ပေါ့နော်သိရမလားကြံငယ်တော့ကြံနေသေးရနော် Falcon ဘက်ကအဲ့တော့ကျွန်တော်လက်ရှိကတော့ဒါပြောမယ်ဆိုရင် Darius က report ဖြစ်သွားပဲနောက်ဆုံးကျန်တာကျွန်တော်တို့ဒါ Chaos ရဲ့ champion ပဲ Olaf ကောင်းသလား Olaf နဲ့ဒီဟိုလည်းအဆင်ပြေတယ်ဒီ Oriana တွေ့လုံးလေဒီကြားမှာ Gragas ထုတ်တယ် Gragas support Gavon ထွက်လာပြီဆိုတော့နောက်ဆုံးကျန်တာကတော့ကျွန်တော် Jungle ပြန်ကြည့်မယ် Jungle အဲ့လိုမျိုး single target gun နဲ့ခေါ်ပါညာဆိုဆွေးမယ်ဒီကွက်ကြောင့် Morgana Jungle ကိုပို့သဘောကျတယ်ဟုတ်တယ် Morgana Jungle နည်းနည်းသဘောကျတယ်တောက်ဆို ADC တကောင်ထထည့်လေ okay ရပေါ့နော်အဲ့တော့လက်ရှိနောက်ထပ်တစ်ကောင်ပြင်မှာ fine လို့ပေါ့လို့ဒီ Thresh Morgana Thresh ထွက်လာပြီသူတို့ Gragas ကိုသူတို့ Baron ဆော့လိုက်တာ Gragas ကို Baron ကျော် Raven ကိုကျော် Jungle အဲ့ကျွန်တော်ခုနကကျော် mention ခဲ့လို့ပဲ Morgana Thresh ကစိုးတယ်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ design နဲ့ show time view site နေရမှာဒါပေမဲ့စိတ်ဝင်စားတာတစ်ခုကဒီ Gragas ကြီးက Baron ဖြစ်မလား support ဖြစ်မလားဆိုတာတခုတော့တော်တော်စိတ်ဝင်စားဘာလို့လဲဆိုတော့အဓိကပွင့်နေပြောလို့ရှိရင်ရန်ပုံမှာရဲ့ signature ကြီး Raven ဆိုတာ Chaos ကစစ် Chaos နဲ့ခါစစ်ပဲဒီတလောသူ solid ဆော့တာအရန်ရှိနေတဲ့ခါစစ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ draft ကတော့ရိုးရှင်းရှင်းပဲဒီဘက်က review counter ရဲ့နောက်မှာ Mitty ရဲ့ command ball နဲ့ပဲရှိရပါလိုက်လာမယ်နောက်က decent အကုန်လုံးပြခွဲဖို့ကြိုးစားနေရင်းနဲ့ပဲဒါခါစစ်ကတော့ blind နဲ့ဝင်ပြီးတော့ control မယ်ပေါ့နော် show time ကတော့တည့်ရတိုင်းပဲအလဲမှာနေပြီးတော့ baby sitting လုပ်မယ် hero entry ကြမယ် Julian နဲ့ဒါ battle initiate ပြီး control မယ်တစ်ဖက်က Rocky Project ရဲ့ဒါ draft ကိုပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ Morgana အနေနဲ့ကတော့သူ့အနေနဲ့ဒါ front line ကိုခေါင်းထိုးလာမယ် review လို့ပါလို့ကောင်းတယ် controlling လုပ်လို့ကောင်းတဲ့အပြင်မှာ Kavon ရဲ့ thresh ကလည်းတွားပြီးတော့ပဲဒီလိုချိန်မှာ Dasana နဲ့ controlling လုပ်လို့ကောင်းနေတယ်ပြီးတော့ Explosive ဒီဘက်ကဒါ Raven ရဲ့ဒါ single target ကိုဝင်ရိုက်တာတွေပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ stand တွေ broken win ပေးမဲ့ stand တွေနဲ့တူပဲ Eugene ရဲ့ zap ဘယ်လောက်ထိလုံးဖြစ်မလဲဆိုတော့ဆက်လက်ပြီးစောင့်ကြည့်အောင်ပဲဗျအဲ့တဲ့ပို့ဆိုတာကျွန်တော်ဒီပွဲ Chaos ကိုတည်းမေးချင်းစရာရှိရယ် Chaos နဲ့ဒီပွဲမှာသူတော်တော် position ယူပြီး dive line လာကြည့်ရပါပြန်ချက်မယ်ဆို Chaos သူ့အနေနဲ့ 1v1 ဖြဲလို့ရတဲ့အကောင်တွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့အနာကပ်မှာအရန်ကတ်သွားမယ် Morgana နဲ့တောက်လျှောက်ကိုညှောက်နေမဲ့အနေအထားတစ်ခုမှာဆို view ဆက်ရမယ်အဲ့ဒီပွဲကျွန်တော် River Baron Gragas ကိုကျွန်တော် sorry River ကျွန်တော် Baron ထင်နေတာဒါပေမဲ့ချက်ဆော့ပါအဲ့တော့ရန်ဖို့မှာ Gragas to signature champion လို့လည်းပြောလို့ရမယ်ပေါ့နော်ရန်ဖို့မှာ rank နဲ့ chon တို့အဲ့လိုမျိုး champion တော်တော်မိုက်တယ်အော်ဒီပွဲမှာကျွန်တော်ဘယ်လိုဆက်ပြီးဖြစ်မလဲဆိုတာကတော့ဒီကိန်းနဲ့တူတူကျွန်တော်တို့မကြခင်မှာပြန်လာခဲ့ပါအောင်မယ်ဗျ ကဲအဲ့တော့ပဲအားလုံးပဲလုံးဝ last match for today Rookie Project versus Falcon Esports ပွဲစဉ်လေးကကျွန်တော်အားလုံးရှေ့ကိုကြားလို့လာခဲ့ပါပြီဒီပွဲစဉ်မှာ
ပြောရင်ဆိုရင်တော့ဒီပွဲစဉ်မှာပဲရှိတယ်ပုံမှန်နည်းနည်းလေးနေဆက်ဆက်ရင်းနဲ့တင်းပါနေပေါ့နော်ရန်ပေါ်မှာ live ပြကြော flash ပါတော့ live ဖြဲနေတယ်ကျော်လက်ရှိအနေနဲ့ show တိုင်းတော်တော်သွေးနေသွားတယ် Revo လည်း bar road တစ်ချက်ကနားပြ Kafong နေနဲ့ဒါ summoner spell ကျော် ignite flash တော့တစ်ဖက်မှာကျော် ignite flash ကိုရန်ပေါ်မှာပြီးသွားပြီ Revo အနေနဲ့ကတော့သူ့နဲ့အကုန်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ကျော် barrier flash တစ်ဖက်ကလည်းကျော်ဒါ show time ကျော် ignite နဲ့ flash ပေါ့အပေါ်ပါတော့နည်းနည်းလေးကြီးညာချိန်တွေ့မှာဆက်ဆိုင်ရည်နည်းနည်းတင်းပါနေတင်းပါနေအဲ့တော့ဆက်ဆိုင်ရည်တင်းပါနေဆိုရင်ဒီထားမှာအောက်ဝါတော့ဒီစီးနဲ့ 1v1 ဆိုတော့ Ace ကိုနည်းနည်းတော့ဖြဲမှာပဲတစ်ဖက်က A ဒါသူ့ရဲ့ attack time ကိုအားကိုးလို့မရဘူး APC တိုက် availability အားကိုးပြီးတော့ဒါ minion wave ရှင်းရမယ်ဆိုရင်ဒီထားမှာတစ်ဖက်က show time လည်းပြန်လည်ပြီးတော့ရောက်ရှိလို့လာခဲ့ပြီဆိုတော့ဒီစင်းဖြဲလို့ကတော့ကောင်းနေမှာပဲဗျဒါပေမဲ့ဟို Cavron ရဲ့ trash ကလည်းတွားပြီးတော့ချုပ်လို့ရတဲ့ထဲမှာတော့မပါဘူးအဲ့တော့ဒါ standard တွေပါလည်းမြည်သွားမယ်ဆိုဒီစင်းနောက်ကလိုက်လာမယ်ဒါဘိုင်းလေးတွေပါနေပြဿနာတွေအများကြီးတော့တက်သွားနိုင်သေးတယ်တော့အမှန်ပဲတော့ခဲနေရမယ်ကြောင့်ဒါ standard တစ်ချက်ကတော့ပြေးပြီးတော့မိတာတယ် flay ကကောင်းနေဗျ2 man ကျူးတော့ပြေးပြီး control ပြီးဆိုရင်နောက်မှာတော့ဘာမှတော့ဖြစ်အောင်မှာတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ output ကတော့ဒါ enough တော့မဖြစ်သေးဘူးဗျဖြစ်သေးဘူးတစ်ဖက်ပါကျွန်တော်တို့ဒီ show time အနေနဲ့ကသူ့အနေနဲ့ descendant ဆင်ပြီးသွားမယ်ဆိုရင်နောက်ကလိုက်လာမယ် binding နဲ့ Thomas နဲ့ Shero ကနားရပြပြောမယ်ဆို Kafong ကဒီပွဲမှာအလုပ်ဖြစ်တယ်ပြောမယ်ဆို Dragon Lane ကလည်းထပ်ပြီး50ဒီဈေးနဲ့ကျွန်တော် show time use ဆိုင်ပြီးနေရမယ်ဆိုရင်ပုံစံမျိုးမှာရှိတယ်ဗျကျွန်တော်မဲမှာလည်း Eugene အနေနဲ့လည်းသူ့အနေထားတစ်ခုမှာစောင့်ကြည့်တယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော် descendant ထိတာကကျွန်တော် ADC ကျွန်တော်ဒီ sameသူနေသွေးလေးတော့ကျော်သွားခဲ့ပြီကျွန်တော်တို့ဒီ handy fruit စားဖို့တက်ကလည်းအဆင်မပြေသေးဘူးကျွန်တော်ကလည်း ace lane နဲ့ ace lane face ကိုထိန်းပြီးစော့မှာပဲ chaos ရဲ့သွားပြီးသူတစ်ခါကကျွန်တော်ဒါ buff ကိုတော့စားတုံးကိုအမြင်ရှိစားတုံးနေတဲ့အချိန်မှာကဲရသွားတကယ်ရသွားပါအဲ့တော့ဒီမှာလည်း risk ကလည်းကျွန်တော်ဒီ bot river မှာ low efficient ရှိရဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကြက်အနေနဲ့က blue buff ကဆုံးချောက်မှာမှန်မပြအဲ့တော့ chaos သွားပြီးတော့ပဲသူ buff သူပြန်စားလို့ရရဲဆိုတော့ jungle လေးနေနဲ့ network နည်းနည်းတာသွားနိုင်တယ်ဗျ network လေးနည်းနည်း different တော့ဖြစ်သွားတော့မှန်ပဲဒီတိုင်းပဲတစ်ခုမှတော့ network နည်းနည်းလေးတော့မတိမတာလေးတော့ key project ဘက်ကတော့တာနေသေးရဆိုပေမဲ့လည်းပဲဒါအရင်ကြီးတော့ကွာခြားနေရမျိုးတွေကွာခြားချက်တွေတော့ရှိမှာတော့မဟုတ်ဘူး chaos တင်တွေကလည်းသူအားလေးမှာတော့ farming ကိုပဲဦးစားပေးနေနေမှာ review ကတော့လိမ့်တော့နည်းနည်း freeze ခံနေရသေးတယ်အဓိကတော့ဒါ barrier တွေပါလည်းရှိနေသေးရဆိုတော့အရှိကိုတက်ကနည်းနည်းခတ်နေရပဲရမ်းဖို့မှာကောင်းကောင်း controlling လောက်ထားနိုင်တဲ့ဂျားထဲမှာ apri ကတော့ပြေးပြီးတော့မိနေစေပဲဒါပေမဲ့ဘာမှလုပ်လို့ရမှာလည်းမဟုတ် review level 5 versus level 5ရှိမယ်ဆိုတော့နောက်ကကြက် room mechanic နဲ့တူပဲ cast ပါလာရင်တော့ review နဲ့မလွယ်တော့ဘူးဗျ oh flash နဲ့ broken ဝင်ပြနေတယ်ဆိုတော့မလွယ်သေးဘူးရမ်းဖို့မှာဒီဘက်မှာ controlling နဲ့ပဲနောက်ဆုံး play of the AZ ချက်အောက်မှာတော့ Revo တော့ champion K တော့ရလိုက်သေးရဆိုပေမဲ့သူတို့အနေနဲ့လေဒါ summoner တွေရော ultimate တွေကိုပေးလိုက်ရတာဆိုတော့ objective battle မှာနည်းနည်းကိုစကားပြောဦးမယ်လုံးဝ right time လေးသူတို့လာကန်တာဗျကျွန်တော်အဲ့ချက်မှာကျွန်တော် chaos ကတော့မြင်ပါပဲရှိသေးတယ် chaos က family နဲ့ကြည့်ပဲဒီဘက်အချက်ဒီ early ပိုင်းအချိန်အတွက်ကတော့ပြောမယ်ဆို chaos ရဲ့ queue side ပြီးနေဦးမှာပဲဒါပေမဲ့ ace လေးမှာကျွန်တော်လက်ရှိမှာ calling ပြီးပြီးတော့ကျွန်တော် ace တိချက်ထောက်တာသူဆက်လေးပဲလို့တော့စပယ်တုံးဖြဲဖို့အတွက်ကတစ်ဖက်က Kafun ကရောက်လာပြီဆိုတော့ vision တိသွားခဲ့ပြီအကုန်မြင်သွားပြီဆိုတော့ material အောက်ကိုလာ lane fix ကို changes လုပ်ပြီးပြအဲ့တော့ ace lane နဲ့ aim ပြ region လောက်ပြီးကျွန်တော် mid ကိုသွား show တိုင်းကြိုပြီးစောင့်နေဒီက show တိုင်းနဲ့ mid ပါတူတဲ့ဒါ item building ရတူလဲနည်းနည်းပပ item family လုပ်လို့ရပြဒီပွဲမှာကျွန်တော်ဒါ Darius ဖြစ်နေတဲ့ Revo တော့ light ထောက်မှာတော့အမှန်ပဲအဲ့တော့ပွင့်လင်းပြောရလို့ရှိရင်တော့ဒါနည်းနည်းတော့ Rocky project ဘက်ကတော့စိတ်တော့ပူမိရပေါ့နော်ဒီက Revo နေနဲ့ဒါတည့်ရတိုင်းပဲ main game တိုင်းပဲတခုရောက်လို့ရှိရင်သူက demand play တွေပါတယ်နဲ့ share ပြီးတော့ strong လာတော့မှာဗျအဲ့သူခေါင်းတိုးပြီး prototype အချက် demand play နဲ့ခေါင်းတိုးပြီးနောက်မှာထပ်ပြီးပါလာအောင်မှာကကျွန်တော်တို့တင်းရဲ့ကျွန်တော်တို့ဘောနော် command ball နဲ့ short weight ရပါလာအောင်မှာဆိုတော့တကယ်ကောင်းနေတိတ်ပဲနော် player အစ်ပါ fair ကမကြင်ညာသေးရဲ့ player အစ်ပေါ့နော်တိတ် okay ပါအဲ့တော့ဂျားပါလေဒီမှာ AC risk ကတလားစားတယ်ဒီ objective risk ကိုရောက်ယူခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့ data တွေ့ဆိုတော့ fair ကို e-sport အနေနဲ့က ready ပြင်ဆင်ထားမယ်ဂျားပါကျွန်တော် Rocky project ဘက်ကဒီ risk ကိုပတယ်လာပြီးညှော်မလားစိုက်မလားဒါကြေးဝဲပေါ့နော် Kafon အနေနဲ့ဒီဘက်က official watch ချက်ပြန်ကြည့်မယ်နည်းနည်းလေး reset လုပ်ထားဆိုတော့အချိန်လေးနည်းနည်းဆွဲချင်တယ်ဗျာမချက်ရောက်ယူမှာပဲယူမယ်ဆိုတော့အဆင်ပြေသွားပြီအဲ့ဆိုတော့ဒီ risk မှာပတယ်စားဆိုင်မယ်ဒီလားရှိရဗျာF1 play style တော့လုံးဝရိုးရှင်းတယ်ပေါ့နော် Chaos ကိုတယောက်တည်းပေးပြီးတော့ K ကားထားပြီးတော့ပဲတစ်ဖက်က Rocky Project သူတွားပြီးအောင်နောက်ချင်နေပဲ Chaos ကတော်တော်လေးပြန်နေဆိုရင်ဒီထားမှာ damage တော့ပြီးသွားပြီအဲ့တော့အကုန်လုံးခေါင်းတိုးပြီးဝင်နေပြီမဲ့တိတ်တော့မလွယ်သေးဘူး Rift ကတော့သူကြီးကြတာတော့ရမ်းမြန်နေရင်းနေပဲပြီးဆိုသွားခဲ့ပြီဆိုတော့ Hero Atran တစ်ချက်တော့ပြန်ပြီးကြလာအောင်ပဲ2မှန်ပြီးရဆိုတော့ကားလေး spray တောက်လျှောက်တော့လိုက်လာပြီဒီဘက်ကဒါချက်လေးကတော့ပြန်ပြီးကြပြီဆိုမဲ့တော်တော်လေး Revo သွေးနဲ့ဝိုင်းနောက်မှာတော့ Ignite ကတော့ take ဒါတော့လုံးလိုက်နိုင်ခဲ့ပြီအဲ့တော့ဒီဘက်မှာလည်းပဲ Chaos နဲ့ဗလိုင်းမှာရှိနေတဲ့ H လီကိုပြေးပြီး control ကိုကြိုးစားရဆိုမဲ့အရင်မလွယ်နေချင်းနဲ့ပဲ Champion K 3 for the 1ဒါ trade တော့ trade သွားခဲ့ပြီဗျ trade နဲ့မကောက်ဘူးဒီမှာဆိုတော့ဒီဈေးနဲ့တွားရောက်ပြီးတော့ပဲဒါ Bron lane မှာတွားပြီး AC ပဲတွားပြီးယူမယ်ဒီက entrance က2 man ထိတယ်အကုန်လုံးအဆင်ပြေသွားတယ်ပြောမယ်အဲ့ချိန်မှာချက်ချင်းဆိုပဲ chaos ကရောက်လာပြီးသူ့အနေနဲ့ဒါ object ရောက် trade သွားတယ်အဆင်ပြေသွားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒါ replay ပြီးသွားချိန်မှာချက်ချင်းဆိုလမ်းကြည့်လိုက်ရမယ်ဆိုရင်ဒီဈေးနဲ့ down သွားခဲ့ရလို့ပြောရမယ်ရန်ပုံမှာနေနဲ့ကတော့ flash နဲ့ပြေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ police နဲ့ပြေးလောက်တာဖြစ်သွားတယ်သူအကုန်
ဒါအရှိမဖြစ်သွားခဲ့မှာဒီ channel ကဖွန်ဒီနဲ့သူ့မှာကျွန်တော်ပြေးပြီးဆွဲချင်တဲ့ handy fruit ကတိုးလေးစဒီနာမီတီကို live ဆွဲကောအော်ကျွန်တော် body stand မတီးပေမဲ့ dash sanders ကမိတယ်ဒါပေမဲ့ကဖွန်နဲ့ they watches ကများလာ damage ကမထိတော့ဗျာဂျားမှာတော့ကြက်နဲ့ပြေးဝင် dive ကျွန်တော် broken wings ပဲ ace စစ်ထိန်သွားခဲ့ပြီ oriana တောင်းသွားခဲ့ပြီကဲ rift ကိုရောက်ထုတ်လိုက်နေတဲ့မှာမြင်မြင်ဆန်ဆန်အောင်မြင်မြင်ဆန်ဆန်ယူမှာနော်ဒီကမပေးဘူးသူတို့လုံးဝမပေးဘူးကျွန်တော် rift နဲ့ကျွန်တော် terror မပေးရတိုးရေးဆိုရင်တော့တေးချောက်ထိန်နေအော်ရှာသွားသေးတယ်ဗျာကဲကောင်းတဲ့ lower right time မှာ rift ကိုတော့ရောက်အောင် control နဲ့လှုပ်သွားသေးတယ်အောက်မှာလည်း Eugene နဲ့သူရောတော်တော်နေနေပြီဆိုပေမဲ့ honey fruit တော့ပြန်ပြီးစားလို့ရမှာနော်စီတစ်ချက်တဲခွဲဆိုပေမဲ့အင်မျိုးပြသွားတော့လှောက်လှရဲဆိုပေမဲ့ဒီဘက်က Vivo ရဲ့ဒါ decimate အောက်မှာတော့ပြန်ပြီးကြောက်သွားတော့ Eugene ဗျအဲ့တော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် Eugene တယောက်ကတော့ဒါ solo kill ပေးလိုက်ရပြီးတော့ပဲအောက်မှာလည်းပဲဒါ Vivo နဲ့ lane နဲ့ position လုပ်ဖို့တော့ကြိုးစားနေသေးတယ်ဆိုပေမဲ့ Carphone ကတော့ပြန်ပြီးတော့ရောက်လာခဲ့ပြီအဓိကတော့နှစ်တင်းလုံးတော်တော်လေးခဲလုံနေတဲ့နေရာမှာခုနက objective ထွေးလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ဒီ Rehara က impact မရှိဘူးဆိုတော့ Rocky project တော့ကတော့ဒါနင်းနာမှုတစ်ခုပဲအဲ့တော့နောက်က 3k goal lead Falcon Esports 6မိနစ်မှာတော့ဥဆောင်နိုင်သေးတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်ရန်ပုံမာရဲ့ batting initiation တစ်ချက်ကိုလည်းကြည့်ရပါဦးရန်ပုံမှာ body okay ကောင်းလိုက်တဲ့ shot quick နောက်က body slam baby ဝါရန်ပုံမှာတော်တော်သွေးနေသွားပြီ ignite မှာတင်တယ် chaos တစ်ချက်မှာ taste ကြောင့် fear ကိုက်ဖို့တက်ကနည်းနည်းနောက်တော့ပြန်ဆုပ်သွားရန်ပုံမှာချက်ချင်းဆို cast မိုးရောက်လာပဲ descendants က bounce မှာ chaos နေဗျာတတရာပဲချက်ရောက်လာခဲ့တယ်မှာကျွန်တော် stand တစ်ခွက်နောက်က broken wing ကျွန်တော် play က acer လည်းတော့ပြစ်ချင်တယ်ဂျာမှာ mid သူ့မှာကျွန်တော် shot quick တော့မရှိတော့ဘူးဂျာမှာလည်းယူချင်းပြင်းဝင် dive ချင်တယ်မှာ quad mid ထိန်းသွားသေးတယ်ဒီစင်နောက်တော့ပြန်ဆုပ်တာ ignite တင်ခံတာတယ် chaos ပြင်းဝင် dive ချင်တယ်ကဖုန်းအိမ်ပြန်ခွင့်မပေးဘူးရန်ဖို့မှာအိမ်ပြန်ခွင့်မပေးအောင် chaos live ပြီး hunting လုပ်နေရဗျ assassinate လုပ်ချင်တယ်အောက်မှာ revo lane face ကိုကြောင်းနေအောင်သူကမသိတယ်ဗျဒီကြားမှာလည်းကဖုန်းကသွေးရနေသွားပြီဒီစင်နဲ့လုံးဝမြင့်မှာအေးစစ် family ရနေရဗျကဲ nowဒါ 2k လောက်ပဲ Falcon Esports ဘက်ကကြံတော့တယ်ဗောနော်ခုနကဒါ champion K လေးရလိုက်တဲ့ advantage ကိုအကောင်းဆုံးသုံးချပြီး Rocky project Falcon ကတော့အကောင်းဆုံး against ပြနေသေးရဲ့ဗျာဒီက Ace လီကလည်းဒါ ABC တိုက်သွားနေဆိုတော့သူ့နဲ့တော်တော်လေးတော့ခဲလုံးနေရတယ်ဆိုတော့ Falcon Esports ဒီချိန်မှာလည်းပဲ make up goal play ကိုတော့ရအောင်တော့ခွာနေသေးတယ်အဲ့တော့ late game မှာတစ်ချက်ကြည့်ရမှာတခုကဒါကြက်နေနဲ့ရှေ့မှာခေါင်းဝင်တို့လို့အရန်ကောင်းအောင်ပဲ Ace လီရဲ့ဒီ shield တွေဘာတွေကဒါတင်ပေးနိုင်မယ်ဆိုမစိုးဘူးဆိုမယ်ယူချင်းကလည်းဒီချိန်မှာ lane position ကိုစပြီးလုံနေပြီနောက်ဝက်လေးပြန်မိလာတာပဲတော်တော်လေးကောင်းနေရင်းနဲ့ပဲဒါ level share နဲ့တော့ထားခဲ့ဖို့တော့ကျိုးသားနေသေးတယ်နောက်မှရက်ကွက်ပါတယ်နောက်မှလည်းရက်ကွက်လိုက်ကြီးပါလာဆိုတော့ယူချင်းကောင်းတော့ realize ဖြစ်တယ်ဗျာဒီကသူတို့နဲ့ work controlling လုပ်ထားတယ်တော်တော်ကောင်းတယ်ပြီးတော့ Falcon သူတို့ lane control လုပ်လို့မရအောင်လေသူတို့နည်းနည်းလေးပြန်ပြီးတော့ against ဆော့နေတဲ့ပုံစံမှာတော့ရှိတယ် Mitty ကလည်းပဲဒါတယောက်တည်းနေလို့ရတဲ့လောက်တဲ့အထိနည်းနည်းလေး strong နေတဲ့အချိန်ခါကာလဆိုတော့သူတယောက်တည်းပဲ lane လေး position လုပ်လိုက်တစ်ဖက်က revo တယောက်တည်းလှုပ်ထားလိုက်နေအစင်းတော့ပြေနေပါသေးတယ်ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုခုနကကျွန်တော်ချိန်ဒီမှာရှောင်လို့ရဟဗျာဒီလားခုဆိုကျွန်တော် descendants ပြန်ပြီးလွဲချုံမှုတစ်ခုမှာတော့ damage ကပေးသွားတယ်မှာ Eugene နဲ့ downward chance ကများတယ်မနော်စီးတဲ့ချက်ဒါပေမဲ့တွေးရော်ရင်းနဲ့သေဝါသေးရပြတကွက်အမှာကျွန်တော် Jessica for down ပြန်ပြီးနောက်မှာ Yan ပုံမှာရောက်လို့ဆို chaos နဲ့ damage လိုက်ပေးမယ် leap the check body slam နောက်ကလည်းကျွန်တော် ace leap by နေမပြောရင်းဆို static and check ခဲတာမပြောရင်းဆိုကြလာတယ်သူ့အနေနဲ့ shot ကချိတ်တာ ace နဲ့ရုံးခံမယ်ဗျတစ်ဖက်က show လိုက်ထိန်းတိုင်းခါမှာ revo နဲ့ကြောက်လက်ဆွဲခေါ်တယ်နောက်ကလည်း mid ရောက်လာခဲ့ play of the ace side broken win နဲ့ပြန်ပြေးရဒီမှာလောတော်ဖြစ်နေ show time ရောက် trade သွားသေးဗျ APC နဲ့ support နဲ့ trade သွားတာနှစ်ကောင်တစ်ကောင်ကြားကရုံးကန်သွားတယ် mid terrain လည်းရသွားရင်းနဲ့ပဲနောက်ထပ် objective button တစ်ခုတော့ Falcon Esports ပြင်ဆင်ရတော့မယ်ဗျဒီချိန်မှာလည်းပဲကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ revo နဲ့ Nautian ကနည်းနည်းလေးလိုအပ်ချက်ရှိသွားလို့ပဲပတ်စီမပွင့်လို့ပြဿနာလေးနဲ့တက်သွားတယ်ဆိုမှသူတို့လည်းရအောင်တော့ဒါဘတ်တယ်ကိုဆိုင်သွားသေးပဲเนาะဒီက Carvo နဲ့ Flea ပဲပေးရလှတယ်ဆိုပေမဲ့ရန်ပုံမှာဒါသူ့အနေနဲ့ cash ကလည်းနည်းနည်းလေးဟိုထွက်တာနောက်ကျသွားပဲပြောရမယ်ဗျဒီမှာလည်း shake ပဲချိတ်လိုက်တာကောင်းတယ်ဆိုပေမဲ့သူကိုရိုင်ကဒါ static angel ခဲထားတဲ့အနေထားဆိုတော့ဒီဘက်က show time control ခံလိုက်ရပြီးတော့ပဲဘလိုင်းမှာကြက်ဝင်ပြီး control ပေးနေတယ်ဆိုမှ 3v1 saturation တခုဆိုတော့လည်းပဲဒါဘလုံးမအဆင်မပြေသွားရင်နောက်ဆုံးမှာတော့ champion key trade သွားတယ်အဲ့တော့ဒီချိန်မှာ dragon ကသွေးကြတော်တော်မြန်နေရင်းနဲ့ပဲဟိုဘက်က race ကိုပဲထပ်ပြီးတော့သွားပြီးတော့မဲအောင်ပါဗျာ Esports တခုမှသူတို့အလုပ်ပေးခြင်းတဲ့ပုံစံမှာတော့မရှိပါဘူးတကယ်လို့မပေးမြင်မြင်ဆန်ဆန်သွားနေ the box is slow fact just ကပိုတေချာသဘောပေါက်တယ် nice ဘိုင်းနေကကောင်းလိုက်တာ spike ကတေချာခိုးတယ်နောက်ကလည်း shake မှာချုပ်ချင်သေးတယ်ဗျ revo သွေးရဲ့နေနဲ့ damage ကပွင့်သွားချင်မှာ damage နာဝိုင် just ကချက်တိုးချင်နေတာဗတဲ့တစ်ဖက်ကကျွန်တော် Falcon ဘက်ကလုံးချင်နေတော့ပဲ chaos ချင်းနေကြည့်နေဆဲပဲကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်တော့ short wave ကမရှိဘူးဒါပေမဲ့ design နဲ့တခေါက်လေး spray ရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော် battle spread ပြန်ပြီးကူတော့လှည့်လိုက်ပြီးဆိုတော့ rookie project ဘက်ကနည်းနည်းပြန်ပြီး for sure နောက်ပြန်ဆုတ်လိုက်ရပြီဗျကဲအဲ့တော့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးပေါ့ chaos နေတယ်ဒီကျွန်တော် AB damage တွေသူ့အနေနဲ့ခံနိုင်မှာတော့မဟုတ်ဘူးဗျာဒီကရန်ပုံမှာနဲ့ဒါ HD ပေးတဲ့ AB damage တော်တော်နာတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူတို့အနေနဲ့ဒီတစ်ခေါက်မှလည်းပဲ objective ကိုနှစ်ခုလုံးထပ်ပြီးတော့ရလိုက်ပြန်ပြီဒါဒီခေါက်မှာ object နှစ်ခုလုံးသူတို့ရလိုက်တယ်အဲ့တော့ဒီ object နှစ်ခုရလိုက်တဲ့ advantage ကတော်တော်လေးများတယ်ပေါ့နော်ဒီချိန်မှာလည်းပဲ Mitty နဲ့ဒီ lane ကိုပြန်လာပြီးတော့ control လုပ်နေဆိုမှတစ်ဖက်ကလည်းပဲ UG recall ခေါ်ပါပြီအမှန်တကယ်ဆိုသူဒီတားတော့ကိုနှစ်ချက်သုံးရက်တော့တက်ရလိုက်ရင်တော့ဒါရလိုက်နိုင်သေးတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးပေါ်ဆသွားတယ်သူရလိုက်ပြီးထင်ပြီးတော့ပြန်သွားတဲ့အချိန်မှာဒါ Mitty ရအောင် controlling တော့လုပ်သွားသေးရပေါ့နော်အဲ့တော့ network အရာတော့ဒါ Falcon Esports အနေနဲ့ 4K လောက်တာနေတယ် Dragon နှစ်ကောင်လေး
ကြားထားတဲ့ advantage ကရှိနေသေးတယ်ဒီက cloud rate ရသွားတယ်ဆိုတော့ revo အနေနဲ့ကတော့ movement speed တက်သွားပြီးတော့သူတော်တော်ပြဿနာတက်လာတယ်ဒီမှာ ace ကိုပြေးပြီးတော့ control ပေးထားပြီဒါပေမဲ့ chaos taste ရ fear တစ်ချက်ပဲတကိုက်စာပဲကြော်လောက်သွားပြီဗျ rubber blue puff နဲ့အဆင်ပြေနေစေပဲ yan formal lens နဲ့ african revo နောက်တော့ပြန်ဆုတ်တာကြ protobel from yan bomber နောက်က just car for g နဲ့ dead sentence က ready ပဲ revo ထိန်းစီပဲတစ်ဖက်မှာကြော် show type ပြေးထိတာ flash ဆို protobel နဲ့3ရင်းနဲ့ပဲ ace ကို show type စာဝ dead sentence ကတက်ပြီးထိတာ diesel ကိုဗျ diesel team က revo နဲ့ရက်ကြည့်မှာမဟုတ်ဘူး diesel damage တော့ပိုင်းခဲ့တာနောက်ကနေကြော် show type ပြန်ကဲရှင်နဲ့ diesel နဲ့ရုံးကန်လှုပ်ရှားနေရဆိုပဲ razor shuriken မချိသေးဘူးနောက်တော့ပြန်ဆုတ်သွားနောက်မှာ Nostra ကြော်ဆောက်နေတာ revo တောက်လျှောက်တောက် chaos နဲ့ပြန်ကြည့်တယ် Gafo သေသွားတဲ့ double game revo ချက်ချင်းဆိုပဲချက်ရောက်လာပြီးကဲလို့ရလာမရတော့သူနဲ့ dive foot ကမော်ဂါလာနောက်ကျနေပြ respawn နိုင်ကူမပြည့်အတွက်ကနောက်ပြန်ဆုတ်လိုက်ရပြီဘာပြော Falcon Esports နဲ့ဒီချိန်မှာ team voice ဆိုင်တာ Rookie Project ဘက်ကလည်းသူအကွက်တဲ့ဝင်သွားမှကြောက်ပြီးသူနည်းနည်း safe ဆော့ပြီးစိုင်တင်တော့စိုင်နေရဗျဟုတ်တယ်ဒီကချက်နည်းနည်းနောက်ကျသွားတာနေစပြီးတော့ပြဿနာအများကြီးတက်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါဒီရှင်းကိုလိုက်ပြီးအိမ်လိုက်တယ်ဒီရှင်းတော်နဲသွားလဲဆိုမယ်ဒါ summoner fit ဖြစ်တဲ့ flash ရှိနေသေးတယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာဒါယူချင်းလိုက်ပြီးတော့ကောက်လို့မလွယ်သွားနေစပြီပြဿနာအများကြီးတက်တော့တာပဲ Revo Koran လည်းဒါ passive ပွင့်သွားတယ်နောက်ပြန်ခွဲခွင့်ရလိုက်တယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်မှာရှိတဲ့ကောင်တွေကိုလို့ပြဿနာတက်ပြီးတော့ Revo တစ်ဖက် keep ထပ်ပြီးတော့ရောက်သွားပြီးတော့ပဲဒါပွဲစဉ်တွေကတော့ဒါဘာတယ်လီကတော့ထပ်ပြီးတော့အဆုံးသက်သွားခဲ့ပြန်ပြီဒီချိန်မှာလည်း Falcon နဲ့ advantage တွေထပ်ပြီးတော့ရလိုက်ပြန်ပြီပေါ့နော် Rookie Project တခုခုတော့ changes တော့လုံးမတော့ရတော့မယ်သူတို့ရဲ့ဒါဘာတယ် initiator တယောက်တော့လိုအပ်နေပြီပဲဒီကကြက်နေနဲ့ခေါင်းဝင်တိုးပေးမလားဒါမှမဟုတ်ရန်ပေါ်မှာပဲခေါင်းဝင်တိုးပေးမလားတခုခုတော့လုံးဖို့တော့လိုအပ်နေရဆိုပေမဲ့ပွင့်လင်းပြောလို့ရှိရင်တော့ဒါရန်ပေါ်မှာရဲ့ cash တွေပါလေကောင်းမွန်လင်းမြင်ရဖို့တော့ကြောနေနဲ့မျောလင်းချင်သေးရပေါ့နော်ခုနကလည်းပဲ Cavon အနေနဲ့ပြေးပြီးတော့ Revo ဒါ control ပေးတာလှရဆိုမယ် Revo တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ strong လာပြီ making time ရဲ့ဒါတဝက်လောက်ရောက်နေပြီဆိုရင်ဒီထားမှာ item တွေကထွက်တင်တော့ထွက်နေရင်းနေပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ chaos ဒါခါစစ်ပိုးခတ်လေးကတော့တော်တော်လေးကောင်းနေပြီဗျသူ့အနေနဲ့ဒါနှစ်ကောင်မဟုတ်ဘူးလားပိုးခတ်ဟေး Jack Mark ပြန်ပြီးပေးနေနေပဲ decimate ချက်အောက်မှာပြန်ပြီးကြောက်သွားရင်းနဲ့ကတော့ careless speed ပါ Revo performance တော့တောက်လျှောက်တော့ပြနေပြီဗျ chaos လည်းတော်တော်လေးစင်ပြေနေပြေမှာ Mitty နောက်ကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒါ command ball နဲ့ပဲရှိနေပေးနေနေပဲတားရောက်ကိုဒဲတွေကိုချိုးနေရ fighter လို့ချိုးနေပါလားဟေး fighter ကိုချိုးနေချင်မှာနောက်ကလည်း yan ball မှာလာခဲ့တဲ့ credit check ကျော် AC Jure justice pass လောက short way ပါသွားပြေးခွင့်မပေးကြတဲ့ yan ball မှာကျော်လောက short way ကိုDuran ကို Justice Patch ကိုလောက label မြောက်တက်နေတဲ့အနေထားမှာတစ်ပတ်မှာတော့ DC first ကျွန်တော် make it ကျွန်တော် secretary ယူချင်နောက်ဆုံး let's make it terror ရောက် try ရှင်နေ show time မှာကျွန်တော်စပ်ပြီး Duran trainer Justice Patch ကဘောတော့နားပြန်တော့ပြန်ပြီးထိတ်ချက်နေ play of the A side ဖွင့်ပြီးတိုးချင်းနေပြီဒါပေမဲ့မအောင်မြင်သွားခဲ့ဘူးဘာပြော Falcon Esports နောက်တဲ့ objective ဘာတဲ့တစ်ခုမှသူတို့အနေနဲ့ကဘာတဲ့ spike ကူတော့ပြပြီးလဲနေဒါပေမဲ့မရသေးဘူးချက်ကလိုက်ချအောင်ပါ player တဲ့ A side ရှိတဲ့ flash မှာတော့နောက်လာတဲ့ damage က3ဝေးချက်မှာ show time ပြေးနေရတဲ့သွေးနေဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကပြန်ချက်မှာနှစ်ကောင်တစ်ကောင်နှစ်ကောင်ငါးကောင်နဲ့ချနေရဗျလုံးဝ right tie justice ပိုင်ဝင်လာဆိုရင်ဒီထက်မှာဘလို့မတက်နိုင်ပဲချက်ချက်ကိုယူကြည့်တော့ပြန်ပြီးတော့ကြောက်ရတယ်ဗောနော် show time ရဲ့ဒါဂါလီကတော့တွားပြီးနောက်လို့ရ level တစ်ခုထဲမှာတော့မပါတော့ဘူးသူတို့အနေနဲ့ကတော့ဒါ champion နှစ်ကောင်မရှိဘူးဂျန်ငယ်လည်းမရှိဘူးဆိုတော့ဘာလို့မှလဲတေချာဝိုက် Baroness ရှောက်တဲပြီး try ပြီး Falcon Esports Baroness buff နဲ့တူပဲမက tower တွေရောက်ဖို့ထပ်ပြီးတော့ကြိုးစားအောင်မယ်ဒီက Rookie Project နဲ့ tower တစ်လုံးပဲရထားတယ် tower ၅လုံးနဲ့ပြဿနာတော့တက်နေတယ်ဒီဘက်မှာ show time ပြီးတော့ control ပြီးနောက်ကနေအကုန်လုံးတောက်လျှောက်လိုက်လာပြီးဆိုတော့ DC ပြခွဲခြင်းနဲ့ဆိုမှမလွယ်တော့မလွယ်သေးဘူး the bounce ခတ်ပြီးတော့ပြန်ပြီးထားခဲ့ပြီးဆိုရင်ဒီထက်မှာ Falcon သူတို့ဘာလုပ်ကြမလဲဆိုတော့ကောင်းကောင်း realize ဖြစ်နေနေပဲ record ဟီးမယ် objective ပဲသွားဆိုင်မယ် lane push တော့ထပ်ပြီးတော့လုတ်ပါအောင်မယ် chaos ဒီချိန်မှာသူ့အနေနဲ့ထပ်ပြီးပါလာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီချိန်မှာ chaos က action night မှာထစ်လာဟုတ်တယ် chaos ရဲ့ case ကတော်တော်ကြီး improvement ဖြစ်လာတယ်လို့ကျွန်တော်မြင်လာရပြီသူ team fight မှာဆိုင်မယ်ဆို chaos ကတစ်ဖက်ကသူတွေးလျှော့မယ်ဆိုပြင်းဝင်ကြိုက်ရပဲဒီ taste fee တော်တော်နားဒါတွေမကောက်မော်ဂါနာကို AC သူထိန်းလို့ရပါပြီဗျမော်ဂါနာအနေနဲ့ကသူဒီချိန်မှာသူ့အနေနဲ့ spare ပိုက်ကြသုံးဖို့တော့ကအရန်ခက်ခဲတယ် Zack အနေနဲ့သူတကောင်ဖြတ်ဖို့တော့ကအရန်ခက်ခဲနေလို့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတွေ့နေရဗျဒါနေမကောက်ရန်ပေါ်မှာသူ့အနေနဲ့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် make sure နေတဲ့အနေထားဆိုတော့ဒီ magic သွားနေတဲ့အနေထားအဆင်မပြေဘူးကြာမပြောစေ Adrian Sweat Revo ပြေးထိတ်တာရန်ပေါ် body slam နောက်ဆင်ချက်ပိုင်းနဲ့ကြက် to Revo ပြန်တော့ကြည့်ရှုနေစေပဲတက်ချဲတော့ DC ပြန်ရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာမော်ဂါနာတောင်း Duran ကဆွဲထားရင်းနဲ့ပဲကျွန်တော်ချက်ကတော့သိဆုံးသွားခဲ့ပြီ rampage by chaos mid terror ရောက်ယူမယ် body slam ပြန်တော့ delay တာမယ်ပြေးပြီးဝင် dive တဲ့ terror damage ကို show တိုင်းစားသုံးလိုက် double kill ကြံခဲ့တာယူချင်းတယောက်တည်းဘလို့တစ်ဖက်မှာလဲ 4v1 အနေထားမှာကျွန်တော် entrance ကြောက်ယူကိုမဆိုင်ပဲ Nexus ကိုချိုးဝါရဲ့ဒီ game ကတော့ Falcon Esports တော့ပဲဖြစ်သွားခဲ့ပါတယ်ထပ်ပြီးတော့ပဲ Falcon Esports အကောင်းဆုံး performance တွေထပ်ပြသွားရင်းနဲ့ပဲဒီနေ့တော့နိုင်ပွဲတစ်ခုတော့ထပ်မှန်ပြီးတော့ယူဆောင်လို့သွားခဲ့လို့ပြန်ပြီအဲ့တော့စိတ်ဝင်စားဖို့ရန်ကောင်းနေပြီ Falcon ဒီနေ့လုံးဝရှုံးပွဲမရှိသေးဘူးဒါ intern အသင်းမှာရောမြန်မာအသင်းချင်းမှာရောသူ့အနေနဲ့လုံးဝအနိုင်ရရှိတာတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါပွင့်နေပြောလို့ရှိရင်
international team ဖြစ်တဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ Kosa Nostra လည်းအခြေအနေကောင်းနေတယ်ဒါပေမဲ့ Apoi ကတော့ Falcon Esports ရှုံးနေထားတယ်ဆိုပေမဲ့ Rocky Project သူတို့ဒီနေ့တော့ဒါအခြေအနေတော့တိတ်ပြီးတော့မကောင်းသေးဘူးတစ်ဖက်မှမရသေးဘူးဆိုရင်ဒီထားလေးကဲတော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒါနောက်ဆုံးပွဲစဉ်လေးကတော့ပြီးဆုံးလို့တွားခဲ့ပြီး Falcon Esports ရဲ့တကယ်ကောင်းတဲ့ playing style တွေကိုလည်းကျွန်တော်မြင်တွေ့ခဲ့ရတယ်မကြာခင်မှာတော့ full result လေးကတော့တက်လာတော့မယ်ဘယ်သူတွေဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲဘာတွေများဖြစ်ခဲ့လဲကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ရအောင်မယ်ဗျအဓိကတော်လေးတော့ Falcon ဟို organize ပို့ပြီးဖြစ်လာသလိုခံစားတင်းမှချင်းချင်း chemistry ပို့ပြီးမိလာသလိုခံစားနေရတယ်ဗျ chaos ကပို့ပြီး improvement ဖြစ်လာလို့နည်းနည်းမြင်လာရတယ်team chemistry ကလည်းကျွန်တော် Rocky Project ဘက်ကတိတ်အဆင်မပြေဘူး drafting ပိုင်းမှာနေရတယ်ပေါ့နော်ဒီပွဲကလည်းကျွန်တော်နည်းနည်းလေး use ဆက်ရမှာဒီ show time ရဲ့ Gali ကိုတော်တော်အလုပ်လုပ်တယ်ပြောရမယ် Gali ကိုထောက်လျှောက်ဖမ်းပေးတာ chasing လုပ်ပေးရတယ်သူအနေနဲ့ဒါ attention တောင်းတာ battle space တောင်းတာအကုန်တေချာထိန်းပေးနေရတယ်ပေါ့နော်သူအနေနဲ့လုံးဝ damage take ခန်းနေရ1400ကျော်ထောက်လျှောက်သူတကယ်ခံစားပေးနေရတာပေးနေဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ဒီပွဲကလည်း midi ရဲ့ तू က1900တောင်ကျော်တယ် damage take ခံတော်ပြီလေတော့ဘရုံလိမ့်တာ तू မတိုးရင်ဘယ်သူတိုးမှာတော့ तू ကပို့ပြီးခံစားပေးနေရတယ်ဟောခံစားသူချင်းချင်းပဲဗျာ Rocky Project ဘက်ကသူတို့ဒီ team fight ဆိုင်တာတွေ2ယောက်တည်းလို့ဖြစ်သွားတယ် team fight နဲ့ separate ဖြစ်သွားလို့ပြောရမယ်သူတို့ဘက်ကကြည့်လို့ရှိရင်ဒါ damage ရောက်ဖို့တည်းလေအကုန်လုံးများကြတယ်တိတ်ပြီးတော့ဒါအရင်ကွာချားနေရမျိုးမရှိဘူးဆိုပေမဲ့တင်းကတ်မစီနည်းနည်းလေးလိုအပ်နေသေးရတော့မြင်တွေ့နေရတယ်ပေါ့နော်ပြီးကျွန်တော်ဒါရန်ပုံမှာနဲ့ဒါခဖုံးကလည်းရောက်တာတိတ်မကြသေးဘူးကြာသေးဘူးဆိုတော့ပြဿနာလေးရောနည်းနည်းတော့အဲ့ဒီဟာတိတ်မကြသေးလို့ပဲဒါအစင်မပြေသေးဘူးလို့ထင်တယ်ပေါ့နော် day 1ပါဒါပေမဲ့ဒါဘာမှဖြစ်ပါဘူးဒါ group stage ပဲရှိသေးတယ်ဒါ playoff ကြမှာကျွန်တော်ထပ်ပြီးကြည့်လို့ရသေးတယ်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတာတကူက group stage ရဲ့ဝင်တာကကျွန်တော်တို့ upper bracket ကိုတန်းပြီးတော့တက်ရောက်ကမှာဘာဖြစ်လဲ upper bracket for ဘာညာဆိုပြီးရှိသေးတယ် it's safe ပေါ့ကဲအဲ့တော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ပါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ Falcon နဲ့ Rocky Project ပွဲလေးကတော့ဒါဆုံးသက်လို့တွားခဲ့ရင်းနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ group stage day number 1ကတော့ဒါပြီးဆုံးလို့တွားရမယ်ပေါ့နော်မကြခင်ချိန်တွင်းမှာပဲပြီးဆုံးလို့တွားရမယ်အဲ့တော့ Falcon နဲ့ Rocky Project ပွဲလေးအကောင်းဆုံးကြည့်ရှုပြီးတော့ခံစားရလိမ့်မယ်လို့ညွှန်လင့်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါဒီနေ့ပွဲစဉ်လေးကိုဒါအဓိကပြုလုပ်ပေးရဲ့ဒါ Prodigy League ကောဒါ progression တွေနဲ့ပါဝင်ကူညီအားဖြစ်ပေးတဲ့ Immortal Esports ကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ရှိပါတယ်အဲ့တော့ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါလေကျွန်တော်တို့လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကိုကျေးဇူးတင်ကိုချစ်မှာဒါဘွဲရဲ့ပူးညာတင်ဟာဒါဘာဖြစ်နေလဲတင်မလားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိမှာတော့ဒါ Falcon နဲ့ Rocky Project လုံးဝအဆင်ပြေသွားပြီဟုတ်တယ် Falcon အနေနဲ့တော်တော်ကြီး improvement ဖြစ်လာပြီမြင်ရတယ်ပြီးတော့ Falcon နေမဟုတ်ကွာ Amigo ရဲ့ officially fan အောင်ဖြစ်သွားပြီပြောလို့ကျွန်တော် Amigo ဆက်ဒီနေ့သဘောကျတယ်သူတို့ဒီ drafting ဘိုင်းဆိုင်ရာမှာတော်တော်စကားပြောပြီးတော်တော်အဆင်ပြေတယ်ပြောရမယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်လည်းအားလုံးမြင်တွေ့တိုင်းပဲ Rocky Project ဘက်ကသူတို့လေဒါပွဲမှာဒါသူတို့နည်းနည်းလေးလိုအပ်ချက်လေးရှိလို့ပဲပေါ့နော်Roster changes ကလည်းအရင်မကြသေးဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကလည်းစကားကိုနည်းနည်းသွားပြီးတော့ပြောနေအဲ့ဒါကြောက်ပဲလို့ပဲမြင်ရမယ်ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီနေ့ကဒါကျွန်တော်ပွဲစဉ်လေးမှာလောက surprise နေတာပထမဆုံးအင်္ဂလိပ်လို casting team လာ notification စီအဲ့ဒါဘာညာအဲ့လေးစိုက်လုပ်ခဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီအင်္ဂလိပ် caster တွေပါကဲအဲ့တော့အားလုံးမြင်တွေ့တိုင်းပဲဒါလက်ရှိ group stage နဲ့ဒါကျွန်တော် group ဒါ first day နဲ့ second day ကတော့ဒါတက်မယ်ဒါပေမဲ့မပြီးသေးဘူးCrusade ရရှိသေးတယ်။ထိတ်ဆိုတော့ Falcon Esports group တွေမှာရှိနေတယ်ကျွန်တော်ဒီ second မှာ Apoi Esports 2 match တဲ့ Kosa Nostra-Rookie ဘောနော် Amigos တမှတ်ဒါကျွန်တော် Oasis Gaming ကတော့သူတို့လုံးဝမရှိတော့ပါဘူး။ Oasis qualify သွားရဲဆိုတော့လည်းပဲသူတို့နဲ့ဒါဆော့ကလာမပွဲစဉ်တွေမှာတော့အကုန်လုံးအနိုင်ရရှိသွားတယ်ပြောရမယ်။အဲ့တော့ Oasis Gaming မရှိတော့ဘူးဆိုရင်နောက်မှာ Rocky Project ကတော့ဒါ 1-3 နဲ့တမှတ်သေးဆိုတော့အချိန်ကြီးကတော့တိတ်ပြီးတော့မကောင်းပဲပြောရမယ်အဓိက Amigos နဲ့ကသူတို့က၄ပွဲဆော့ထားပြီး Amigos က2ပွဲပဲဆော့လာသေးရဆိုတော့ဒါ Rocky Project နည်းနည်းအချိန်ကြီးမကောင်းပဲပြောရမယ်အဲ့တော့ Group B ကတော့မနှက်ဖြတ်မှာပဲဆက်လက်ပြီးစောင့်ကြည့်ရမှာ Atlas ပါမယ် Atlas Esports Defy Era DRHN Foreign Esports Ultimate Esports ရန်ကုန် Gladiators မင်းမကြည့်လို့ကောင်းတယ်ဟုတ်တယ်ရန်ကုန် Gladiators ဘယ်လောက်ဒီ star မလဲကျန်တဲ့တင်းတွေရောဘယ်လောက်ဒီ star နဲ့မလဲဆိုတော့ဆက်လက်စောင့်ကြည့်ဖို့ကျွန်တော်တို့ပြောကြရင်းနဲ့ပဲအားလုံးပဲကျွန်တော်တို့မနှက်ဖြတ်ကြရင်ပြန်လာခဲ့ပါမယ်မနှက်ဖြတ်ကြရင်ပြန်တွေ့ပါမယ်ဒီနေ့တော့အားလုံးပဲတက်တာပါမတက်တာဘူး